Moro. Dimbara. Kortaŋ. Kortaŋ. M bi jaŋ doroŋ. Dimbara be. M bi jaŋ doroŋ. Kuu be faju la ko. Niŋ i ko kuu be faju kaŋ, nte kuu be sumayariŋ. He, baaba. M be ɲiŋ siyoo miŋ to. Niŋ i ka kodoo ke ɲaa, n ka lafi ka kodoo ke, m maŋ a loŋ m be a ke la ɲaa. Ite buka ɲininkaaroo le. M buka a ke de. Niŋ i ye a je i ye a bee loŋ, i ye a bee le fo. Biriŋ suba m be Westfield muru muru na ko. M batu ŋa a fo i ye, n na dindiŋolu fele, i ye kodoo ke n ɲe naŋ. Ka bo naŋ London bankoo kaŋ, Dula Finance niŋ Universal. Wolu le ye buloo duŋ ɲoo bulu aniŋ Guaranty Trust Bank ɲiŋ bankoo kaŋ, puru ka kodoo futandoo sooneeyandi moolu ma. Ay, ka bo Dula Finance Limited aniŋ Universal. Universal, wolu le faŋ faŋ mu. Foreign Exchange Bureau. Wolu le faŋ faŋ mu. Jee n kayitoo moyi bari m maŋ a loŋ ko. I fele a jaŋ opposite post office. N daa mere ka ninsi waafoo. Kara muŋ ninsi waafoo? Moo miŋ ka kodoo kii n ye ko ninsi waafoo, i ka kodoo kii le moo le ninsoo saŋ. Aduŋ ite buka bo kodi kiyo la hani Bansaŋ. Bansaŋ, Reliance la buildingo miŋ bi jee, ka taa fo jaŋ Esewo, fire service daa la, niŋ i tambita Baara la. I be wo to. Gunjur fanaŋ marséo bala jee, i be wo fanaŋ to. Gambia bankoo bee ka kodoo kii a bee to. Hani West Africa, Senegal, Mali, Sierra Leone, i si kodoo kii a bee to. Anduŋ i ka hani Nigeria i ka kodi faliŋo fanaŋ. I ka falindiroo ke, kodoo ka dookuu ɲaa wo ɲaa la sila. Kodoo faliŋ kunjaŋ, bayiri n na saaji kodoo n lafita ka taa wo le to. Futa jee. Number 18A Kairaba Avenue jee i be wo to. Hani janjaŋ. Haa, janjaŋ jaŋ, niŋ i ye daajoo tutu jaŋ, niŋ a je i be futa la jee. Haa, futa jee. Dula Finance. Dula Finance niŋ Universal niŋ Guaranty Trust. Ɲinnu ko kodi kuwo le, jidika, jidika niŋ buruka, buruka. M baduŋ ŋa taa m faŋo Dula. Futa jee. I ko niŋ i ye a moyi wayinbaa ko ko, i si a loŋ ko kuwo ye i moo-nee le, walla i maŋ a loŋ. Jula Finance Limited, wo niŋ Universal Foreign Exchange Bureau Limited, wolu le niŋ GT Bank ye buloo duŋ ɲoo buloo kono, ɲiŋ kamma la ka kodi kiyo niŋ kodi bondoo sooneeyandi. Tooɲaa, tooɲaa, ɲinnu mu ɲontaŋ ne ti kodi bundaa la fannaa. I la kuwo lannoo warata, jikoo bi jee, anduŋ fanaŋ tiliŋo bi jee. Niŋ i ye a moyi a ke a ɲaama, a fo a ɲaama, a tu a ɲaama, ɲiŋ ne mu wo ti. Anduŋ i la dookuwo be dendiŋ ɲiŋ fanaŋ na le, fo duŋ local transfer loŋ baŋ, Ria, Western Union, hani kabi, hani Q-Power Sales, i ka wo fanaŋ bee ke ali ye ne. Niŋ i lafita ka kodoo kii ɲiŋ bankoolu to, mennu bi ko Sierra Leone, Mali, Nigeria, Ghana, wo niŋ a siifaalu aniŋ duniyaa karoo bee la, Jula Finance Limited aniŋ Universal Foreign Exchange Bureau Limited, i ka ɲiŋ fanaŋ bee ke ali. Ko meŋ labanta kunkoo to, i ka wo le ɲininkaa daboolu maabo dulaa la. Wonto niŋ miŋ lafita ka kuu koyi soto ɲiŋ kuwo to, i ɲanta ka muŋ niŋ muŋ ne ke? N na bundaalu be fata-fatariŋ Gambia karoo bee la, anduŋ ŋa bundaa baa soto a le UK, meŋ na addressoo mu 174 Wolverhampton Street, Dudley, West Midlands. Telephone 01384359749 walla 07949533233. N na bundaa baa meŋ be Gambia jaŋ, wo be number 18A Kairaba Avenue, opposite post office. Ŋa bundaa doo soto a le Baara, niŋ i tambita Esewo Fire Service Station la. Bansaŋ, wo duŋ be mintoo le, Reliance Building. Gunjur, niŋ i tambita n na marsee baa la doroŋ, wo niŋ Jaara Sooma. Walla i ye n kumandi niŋ 9641088, 6241088, 9551088, walla 3051437. Hani kabi i si n email niŋ julafinance@yahoo.com, walla i ye curumpeŋ niŋ internetoo kono la, www.julafinance.com. Ko niŋ i ye a moyi hoolu ye, moo kiliŋ te. Ali bee le ye a moyi ɲoo la de, ɲinnu naata le ka moolu maakoyi ka n sembentuyaa ŋa a ɲori. Siribo Kamara Kaɲana Manso. Limited has decided the satisfaction of our customers is our number one priority. Jingali Shipping and Removals Limited. Bagaasoo le be i bulu baŋ i lafita miŋ kii la Gambia. Anduŋ i lafita le ŋa naa ɲiŋ bagaasoolu kammeeyaa. Walla fo i lafita sawuŋ na le baŋ ka bo jaŋ ka taa dulaa doo to baŋ. Niŋ ɲinnu le i la problemoo ti, nte si a fo i ko i la problemoolu banta le. Kaatu ko muŋ ne mu, Jingali Shipping and Removals Limited, ɲinnu mu company le ti minnu ye a loŋ ko i naata puru ka moolu la feŋolu sambee Gambia, sako Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Angleterre. I be Angleterre daa wo daa, m bi naa le fo i la suwo kono, ŋa i la feŋolu cika jee, ŋa i samba Gambia. Anduŋ niŋ n futata Gambia, ali la moolu, ali lafita feŋolu ye duŋ miŋ yaa, n ka a samba le fo i la bundaa kuŋolu to. Walla ali ka muŋ ne batu? Jingali Shipping and Removals, ali i kumandi 078 6365 4091, walla 074 9194 9819, walla 020 8514 7771. Ntolu duŋ, n na dookuwo lannayaa le bi jee, anduŋ a daa maŋ koleyaa. I ye feŋolu dii n na ɲaamiŋ, n ka a dii i la moolu la wo le ɲaama. M be ali ye jaŋ ne, n na ofisoolu ka yele kabiriŋ teneŋ luŋo fo arijuma luŋo, ka bo talaŋ 8 somondaa ka taa fo talaŋ 8 suutoo. Baadiŋolu, kumoo banta, walla niŋ ŋa feŋ soto jaŋ, ali ŋa n na baadiŋolu miira Gambia. Niŋ ŋa n na baadiŋolu miira Gambia, ali ŋa Jingali Shipping and Removal, ali ŋa i kumandi. Jingali Shipping and Removal, wolu le naata ka n dahandi n na kiilaariyaa la, ka feŋolu kii Gambia. Here is a solution to your problem. Contact Jingali Shipping and Removals Limited on 078 6365 4091 or 074 9194 9819 or 020 8514 7771. We offer full freight direct to your doorstep in the Gambia. At Jingali Shippings and Removals Limited, we are cheaper, reliable, secure, and efficient in what we do. For all your goods and items, no need to hassle. We are here from 8 to 8, Monday to Friday, to collect your goods from all over UK and deliver them safely in the Gambia. Let us celebrate, because all our problems in sending goods to Gambia are solved. Jingali Shipping and Removals Limited has decided the satisfaction of our customers is our number one priority. Jingali Shipping and Removals Limited. On all your web design, hosting and domain name registration, application development, network and voice, contact estechconsulting.co.uk. On web design, we design, host and maintain your website on both Windows and Linux servers. We provide SSL on your site and 24-hour support. All you need to do is tell us your business name and we'll do the rest. On application development, we develop business applications including mobile apps to meet customer need. On networking and voice, we provide network services for both home, small and medium-sized businesses. We install and support Cisco Call Manager. We troubleshoot any network security issue and advise businesses on cyber security. We design logos and leaflets. For more information, visit our website at www.estechconsulting.co.uk or contact us info@estechconsulting.co.uk. Alternatively, you can call us on 077 37 800 647 or 074 291 24940. Sleeping, my pikin o. Kontondiroo, n si ali bisimilaayi koteŋ n na programoo to Miŋ Be Keeriŋ. Miŋ Be Keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to, n be continuer kaŋ ka a fo wo le ɲaama. N be Ala subhanahu wa taala tentu la, n be a jayi la. m be a warandi la warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. N se n na programoolu dati niŋ Bisimillahi Rahmani Rahim la. Bayiriŋ wo le mu datiɲaa kendoolu ti kuu kendoolu la. Muŋ ne ye a saabu n ka n na programoo dati niŋ Bisimillahi Rahmani Rahim la? Ala toobaa, wo le mu ɲiŋ ti ko ate le ntolu Maariyo ti, a ye n dadaa, m maŋ dadaa waatoo kalamuta. A ye n fintindi naŋ bankoo kaŋ, a naata n ke kaliifoolu ti ka n fisiyandi daafeŋo bee ti. A naata muruŋ ka duɲa ntolu ma, ka n tu baluwo kono. Hani ye a tara n na baadiŋo doolu, n siiɲoolu, n teeroolu, n kanunteelu, n kuukeɲoolu, bii wolu te baluwo kono. I maŋ kuu ke Ala la, kuu jawoolu to, miŋ ye a saabu a ye i samba. Ntolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko n tuta jaŋ, n maŋ kuu ke Ala la, kuu betoolu to, miŋ ye a saabu a ye n tu jaŋ. Bari Ala subhanahu wa taala mu kun fa yakunoo le ti. Miŋ diyaata a ye a ka wo le ke, a ye kuu wo kuu ke joŋo te kuu noo la jee, anduŋ a ye kuu wo kuu ke wo le mu ntolu joŋolu la mantaa beŋo ti. Wo le ye a saabu, hadamadiŋ wo hadamadiŋ niŋ i be niijiyo la, i la ɲantoo loŋ, i la fardoo loŋ, puru waati wo waati i be kuu wo kuu dati la, i ye hakiloo murundi Mansa Tallaa kaŋ. Komiŋ ate loŋ tankari mansoo ti, ate le mu kanda mansoo ti, anduŋ fanaŋ ate le ka a la joŋo samba, a lafita joŋo ye taa daamiŋ. Walla wo kamma la, fo n si a tentu ŋa a warandi. M be muruŋ na m be ate Mansa Tallaa daani la. Bayiriŋ ate loŋ mansoo ti, mansoo miŋ jarita ka daani. Bayiriŋ niŋ i be daaniroo ke la, baadiŋolu, i se daaniroo ke dulaa to a buka baŋ daamiŋ. I se daaniroo ke dulaa to siniŋ soomoo miŋ ye a loŋ ko a te a fo la kaari naata jaŋ. Bari i se daaniroo ke dulaa to miŋ ye a loŋ ko a si a dii la, a te condition laa la jee. Wo le ye a saabu m be Mansa Tallaa daani la. Fo n na saabante fureeru, minnu mu n baadiŋolu ti, n siiɲoolu, n muluntaɲoolu, n kuukeɲoolu, fo a se neemoo niŋ kafaroo ke. Bari faŋ n na kuntiibaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la saabe kendoolu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye i samba Jannatul Firdaus. Baadiŋolu, m be tankoo daani la Mansa Tallaa bulu koteŋ. Ɲiŋ kamma la, fo a se n tankandi neŋo masiiboo la n na ɲiŋ programoolu to. Bari a se n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la, miŋ ye a loŋ ko a te moolu talaa la, bari a be moolu lafaa la ɲoo kaŋ. M be kandoo ɲini la a bulu, tuma la miŋ na ŋa n na ɲiŋ programoo bii fanaŋ ŋa a dati niŋ ate le toobaa ma bisi fano ka ate tentu, mansoo miŋ jarita ka tentu ka jari. Alhamdulillahi rabbil alamin. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ koteŋ. N si a fo ali ye koteŋ, ali bisimila n na programoo to miŋ be keriŋ. Miŋ be keriŋ, ŋa a dati wo le ɲaama waati jaŋ. M be a fo kaŋ wo le ɲaama bii, anduŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to, m be continuer la ka a banke wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ de, a te futa la noo bii a futata daamiŋ, niŋ a maŋ ke alitolu jiibeerilaalu ti aniŋ lamoyirilaalu. Niŋ a maŋ ke alitolu yaamarilaalu ti, aniŋ alitolu minnu ye a loŋ ko alitolu le ka n criticize, wo le mu ka n sootaa. Bayiri sootaaroo, niŋ a niŋ haasidiyaa maŋ naa, a ka joŋo maakoyi baake, joŋo miŋ ye a loŋ ko a keta lamoyirilaa ti, aniŋ joŋo miŋ ye a loŋ ko a keta korosirilaa ti. Muŋ ne ye a saabu sootaaroo, criticism, a ka joŋo maakoyi noo a be kuu wo kuu to? Wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu bee ŋa a loŋ ne ko ntolu joŋolu, hadamadiŋolu maŋ timma. Naasoolu be m bala le, anduŋ hadamadiŋo bee ka mistake-o ke le. Ɲiŋ ne ye a saabu n na baluwolu kono niŋ ŋa mistake-olu ke, wo le mu m boyita. Ŋa moolu soto n daa la, minnu ka a fo n ye ko ɲiŋ dulaa doo maŋ tiliŋ, ɲiŋ doo ɲanta ke la teŋ ne, ɲiŋ doo maŋ ɲaŋ na ke la teŋ. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, anduŋ a ka joŋo maakoyi a la dookuwolu kono. Ɲiŋ ne ye a saabu, m be n na critics-olu tentu la, m be i jayi la. Bari fanaŋ doolu bi jee minnu ye a loŋ ko criticism, i ka a ke niŋ haasidiyaa le la. Bayiri i si a fo ɲaa wo ɲaa kaari critical-ta le. A maŋ ɲaŋ na koyimaa wo taa la a ye a yelemandi a ko wuleeriŋo loŋ. Bayiri ntolu hadamadiŋolu bee, minnu ye a loŋ ko m maŋ color blindness soto, wo le mu m maŋ finki noonoo la fannaa la. Niŋ ŋa koyimaa je, n ɲanta a loŋ na le ko ɲiŋ mu koyimaa le ti. Niŋ ŋa wuleeriŋo je fanaŋ, n ɲanta a loŋ na le ko ɲiŋ mu wuleeriŋo le ti. Bayiri koyimaa niŋ wuleeriŋo, wo be ko le ko suutoo niŋ tilibuloo. Wo le ye a saabu, fo alitolu ka alu tentu ka ali jayi. Ɲiŋ kamma la waati wo waati hani suwo kuuta ɲaa wo ɲaa niŋ n naata n ka moolu tara jee. Anduŋ komi n nene ka a fo ɲaamiŋ, m buka kuu fo Ala kooma. Wo le ye a saabu n ka a fo ali ye ko niŋ a diyaata Ala subhanahu wa taala ye, miŋ be keeriŋ is here to stay. It's not going nowhere. So, wo le ye a saabu atolu baadiŋolu, sako moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be m bala, i be m maakoyi kaŋ dookuwo la. N si a fo ko m bee be dookuwo ke kaŋ ɲoo la. Bayiri niŋ miŋ be keeriŋ fota doroŋ moolu ka Paamodu le je. Bari Paamodu niŋ moo jamaa le be dookuwo la duuma de. Minnu ye a saabu anduŋ i ka i la katakuwolu ke, ka a je ko a be keeriŋ ɲaamiŋ, a si fo noo wo ɲaama. Bayiri kuu jamaa le ka ke miŋ be keeriŋ, kisikisiroolu bi jee le. Telefoonu diyaamoolu bi jee le. Aniŋ fanaŋ korosiriloolu bi jee le, aniŋ lamoyiroolu. Ɲiŋ ne ye a saabu wo moolu muumee la bee niŋ minnu be dookuwo la, fo n si i tentu ŋa i jayi. Baadiŋolu, tariyaa ɲaama, n niŋ ali ye duŋ n na programoo kono bii miŋ be keeriŋ kuŋo. Bayiri bii m maŋ wo ɲoŋ saha baake. Bayiri weather be faliŋ kaŋ jaŋ ne, niŋ weather be faliŋ kaŋ jaŋ a ka nte toora baake. Bari fanaŋ bala jaka boo loŋ. Wo le ye a saabu bii n te wo ɲoŋ mee baa la, bari n lafita naa la le to the point. N na programoolu kuŋo be ɲaamiŋ bii ŋa a dati niŋ miŋ na, wo le mu President Adama Barrow, Ala ye Gambia harijee miŋ na, Adama Barrow. N ko Adama Barrow, niŋ i lafita taamanseeroo je la, taamanseeroo miŋ mu kankiliŋyaa ti, i be wo je la Adama Barrow bala le. A keeɲaalu to, a jiibeeriɲaalu to, a taamaɲaalu to, a siiɲaalu to, aniŋ a la kuu keeɲaalu to. N baadiŋ Gambiyankoolu, bii Gambiyankoo be daa wo daa United States bankoo kaŋ, aniŋ Gambiyankoo be daa wo daa diaspora, bii i bee ɲanta wakili la le, i ye Ala subhanahu wa taala tentu, i ye Ala subhanahu wa taala finkoŋ. Ala niŋ a ye kayiroo ke i ye, i ka a tentu le. N na tenturoo Ala ye, a maŋ Ala nafaa feŋ na. Bari niŋ ŋa a tentu, a ka diyaa a ye le. Anduŋ a ka ke ntolu ye kayiroo ti aniŋ mantaa beŋo. Bayiri sababoolu, wolu kummaayaata baake le. Bari Ala subhanahu wa taala, ate le mu kunfayakunoo ti, ate le mu kuwolu noolaa ti, ate le mu kuwolu kelaa ti. Walla ali ŋa Ala tentu. Sanji 22 le tambita. Alitolu Gambiya diŋolu minnu ye a loŋ ko ali be Amerika, Bii ali ye kuu le soto, kuwo miŋ ye a loŋ ko ali maŋ wo soto ɲiŋ sanji 22 bee to. Bari muŋ ne ye a saabu n ko ali ye kuu le soto, ali nene maŋ miŋ soto, anduŋ ɲiŋ ɲanta ke la ali ye walaa daa ti le. Waca-wacoo aniŋ podiŋ-podiŋo ye baŋ. Hani a maŋ baŋ, a ye talaa. Bari wo fanaŋ naata hakkiloo bulandi miŋ na bii, ŋa kuwo miŋ je n ɲaa la. Yaara faŋ, dantaŋ ne be waca-wacoo la. Amerika bee niŋ President Barrow loŋ, anduŋ i ye President Barrow la dookuwo recognize le. N na mansakundaa kutoo miŋ bi jee, Amerika fembaa, Gambiya diŋolu miŋ be Amerika, i fembaa ye mansakundaa la dookuwo suutee le, anduŋ i be i kooma le, i be i maakoyi kaŋ, i ŋaniyolu ye bee, kaatu ko a maŋ ke ko i be mansakundaa le maakoyi kaŋ, bari i be i faŋolu le maakoyi kaŋ. Niŋ Gambiya dadaata, a dadaata m bee le, i be siiriŋ jee baŋ, i te siiriŋ jee baŋ. Tuma la miŋ na i ye i faŋ kumandi ko i mu Gambiya diŋo le ti, niŋ Gambiya dadaata doroŋ, a dadaata ite le, niŋ a beteyaata, a beteyaata ite le. Baadiŋolu, niŋ i ye a je n ko Gambiya diŋolu sanji 22 tambita, i nene maŋ ɲiŋ soto. Waati le sotota, waatoo miŋ ye a loŋ ko moolu la Yaya Jammeh keloo faŋo maŋ wara baake. Dantaŋ doroŋ ne ka kelendi. Wolu le ka safeeroo ke, anduŋ Facebook faŋo maŋ semboo soto baake. Bari ɲiŋ 2016 ne Facebook flood. But there was a time Gambian Facebook maŋ semboo soto, ntelu moo dantaŋolu le ka naa ŋa tara jee. Niŋ i ye Gambiyankoolu je jee, a loŋ ko i ye misikoo le samba naŋ jee, walla i ko mansaaliŋ-mansaaliŋolu walla kuu koteŋolu. Anduŋ waati-wo-waati moolu ka a safee la dulaalu to le, m maŋ lafi politikoo ye kacaa jaŋ. Bari bii, Gambiya diŋo muumee bee, kabiriŋ tiliboo fo tilijee, kabiriŋ saaluulu karoo la fo kaabu karoo la, ka taa fo siini karoo la, Gambiya diŋo bee keta politicianoo ti, Gambiya diŋo bee interestita politikoo la, Gambiya diŋo bee lafita a loŋ na muŋ ne be keeriŋ i la suwo kono, muŋ ne be taama kaŋ i la bankoo kaŋ. Walla Yaya Jammeh ye ntolu karandi le in a good way. Bari niŋ i naata a jiibee, waatoo ɲiŋ Facebookoo maŋ semboo soto faŋ baake. Niŋ n diyaamuta jaŋ, Gambiyankoolu kiliŋ kiliŋolu le ka online radio lamoyi, kiliŋ kiliŋolu le ka online newspaper read. Bari Yaya Jammeh la NIA ka taa le ye online newspaper taa ye i tandi a la. Bon, biriŋ ate ye wolu je, a ko Gambiyankoo miŋ bee be tubaabudu, m bee mu moo jawoo le ti, m bee mu ɲepetoolu le ti, m bee mu posinoolu le ti, anduŋ m mu bankudiŋ jawoolu le ti. Siiɲaa jelu le Yaya Jammeh loota a ko, ate Gambiya la tankoo ɲiŋ taa la, a ye a faliŋ niŋ moo kiliŋ na nafaa la. Wo le mu ɲiŋ ti ko a ko, he will never compromise the security of the Gambia with, you know, the wishes of 1% of the population. Jumaa le wo 1% of the population ti? Wo le mu ntolu Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko m be tubaabudu, Gambians in the diaspora, walla ntolu Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko m be wula, because diaspora maŋ ke tubaabudu dammaa ti. So, ɲiŋ ne ye a saabu, niŋ a be Gambia, a ka n neŋ-nenendiri ɲaamiŋ diyaata a ye. A se n kumandi too bee la. Hani ye a tara diaspora Gambiyanolu minnu ye a loŋ ko i fintita Gambia i banta la, ka foloo Senegal la, ka naa Mali ɲolu to, ka naa Liberia ɲolu to, Morocco ɲolu to, Libya ɲolu to, Tanzania ɲolu to. Niŋ i fintita naŋ banta doroŋ, i be diaspora. So n lafita moolu ye wo fahaamu wo ɲaama ko diaspora, a maŋ ke tubaabudu dammaa ti, anduŋ diaspora, a maŋ ke Amerika dammaa ti. Because ali ye a je le bii kabiriŋ Lawyer Darboe be diyaamu la, a ko Gambians in the diaspora, a ko kabiriŋ Rome, kabiriŋ Liberia, kabiriŋ Sierra Leone, kabiriŋ Ethiopia. So, wo ye wo tandi ali la ko, ɲinnu bee be, ɲinnu minnu ye a loŋ ko i be Gambia i banta la, i bee be Lawyer Ousainou Darboe la ministry le kono, miŋ mu Gambia diŋolu abroad. Abroad wo le mu diaspora ti. So, ali kana soŋ moo ka ali nene ka a fo ali ye ko, ntolu miŋ be tubaabudu, ntolu le mu diaspora ti. Ite miŋ be Cameroon, you are part of the diaspora, niŋ i mu Gambiyanoo ti. Ite miŋ ye a loŋ ko i be Congo, you are part of the diaspora, niŋ mu Gambianoo le ti. Ite miŋ ye a loŋ ko i be South Africa, you are part of the Gambian diaspora, niŋ ye a tara i bota Gambia. So, niŋ wo keta, ŋa Yaya Jammeh moo dantaŋ feŋketa, ŋa kuwolu fo a ye, ŋa a la kulloolu waaɲaari, ŋa kuma jawolu fo a ye. Niŋ a naata Amerika, ye a loŋ a ka muŋ ne ke Amerika diŋolu la ɲiŋ sanji fuloo bee kono. Foloo foloo, a ka dookuu ɲaa jawoo le dii wo Gambia diŋolu la minnu be Amerika. Kaatu ko muŋ ne mu, niŋ Yaya Jammeh bi naa la waatoo miŋ na, wo waatoo le i dantaŋo miŋ ye a loŋ ko wolu le be a kelendi kaŋ, i ka busy, organizationolu be ke la ɲiŋ kamma la, i si taa balambaayaa ke a la hotelu bundaa to. Bari tuma la miŋ na a ye i bayi Gambia, i te a ke noo la wo to, niŋ i ye a ke wo to a ka i faa. So bari i si a ke noo Amerika le, daamiŋ ye a loŋ ko jee luwaa te a bulu, luwaa be moo bee le bulu wo to. So ɲiŋ ne ye a saabu, niŋ a naata jee, n na activistolu minnu ye a loŋ ko i be diaspora, i be Amerika jee, doolu si bo naŋ dinkiraa jaŋolu to, i dammaa le naa foloo foloolu moo buka siyayaa. Ɲiŋ ɲaa labaŋo la, kabiriŋ the last General Assembly a naata nuŋ jee, wo fisiyaata, moolu siyaata. Bari wo fanaŋ muŋ ne keta, Gambia diŋolu talaata teema le. Doolu naata ka naa Yaya Jammeh against, doolu naata ka naa kodi ɲinoo la jee, ka naa support subu ɲinoo. I ye a loŋ Gambiyankoo niŋ suboo teema. Hani i be Amerika, i be suboo nooma. Because Yaya Jammeh ka muŋ ne dii i la? Barbecue money. So, niŋ i naata wolu bee jiibee, Yaya Jammeh si loo, a ye a fo a niŋ i te mitiŋo soto la faŋ. Jumaa nene ye a moyi wo sanji 22 bee kono, Yaya Jammeh naata Amerika, a niŋ Gambia diŋolu benta town hall puru i ye kacaa? Nte wo maŋ a moyi de, niŋ moo ye a moyi doroŋ i se n text naŋ, i ye a fo n ye Pa Modou, ɲiŋ sanji kaarii a niŋ Gambia diŋolu taata town hall le, moolu naata jee, niŋ a ye ɲiŋ ɲoŋ kacaa siifaa. Nte wo maŋ a moyi de. So, niŋ n naata wolu bee keta. N ko tuma la meŋ na n na peresidaŋo niŋ a naata jee a ka n buutee, a ka bo naŋ Gambia a ye naa Amerika a ye moolu buutee. Gambia diŋolu. Gambia diŋolu ka bo Amerika, i ka taa i la bankoo kaŋ, puru ate miŋ ye a loŋ ko a bota Amerika, a naata a ye Gambia diŋolu buutee Amerika. Wo Gambia diŋolu bota i la bankoo kaŋ, i taata puru ka taa ate kelendi Gambia ka a bondi jee. Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ i faa, minnu kanata naŋ, i ye wolu taa, i ye i soroŋ Amerika bankoo kaŋ. So, welcome to the world of politics and the world of international community. So, niŋ i ye wo bee taa, i ye wo bee jiibee, ŋa wo taa le ŋa a jiibee, n ko saayiŋ n be faliŋo le ke la. N naata n bee denta ŋa faliŋo ke. Bari bee miŋ ka a fo n bee le ye a ke, doo ko n bee le ye a ke, wo te nuŋ jee. So, ɲiŋ ne ye a saabu jeelu kummaata n bi naa jee. Bari n si a fo noo Gambia diŋ jamaa le laata ɲoo kaŋ, i la effort, anduŋ wo mu in so many ways le ti, you know, siifaa jamaa la. Doolu ye i la kodoolu le taa i la fankoo, i bi taa dookuwo la. I taroolu ye miŋ dii i la, i ye kodoo doo bondi jee, i ye i la haajoolu tu jee, i ye a laa i ko Gambia, ŋa ɲiŋ laa Gambia le jee. Miŋ ye dalasi 5 laa jee ŋaniyo la, miŋ ye dalasi 1000 ke jee ŋaniyo la, wolu bee kaaɲanta le, 1000 tiyo maŋ tambi dalasi 1 tiyo la, niŋ a naata ŋaniyo la. Doo ye 1000 ke jee, a ye a too fo santo, ŋa 1000 ne ke jee, a ka bii ɲoŋ luŋo le batu puru a si a fo, nte ŋa ɲiŋ ne ke jee, ɲiŋ kamma la ate ye a wuli kuu le kamma. Bari doo ye dalasi 1 ke jee, a be deyiriŋ, a wuli miŋ kamma wo le mu n na ŋaniyo loŋ, anduŋ n semboo danta ɲiŋ ne to. Walla ite niŋ wo bee kaaɲanta le. Doo bi jee a siita a la buŋo le kono. Suutoo niŋ moo bee ye i laa, a ye sii a la, a ye salijiyo moo, a ye sii a la salikuloo kaŋ, Ala subhanahu wa taala ko niŋ n jaakalita ŋa a daani. A ye arikaŋolu dii Ala subhanahu wa taala la, a ye muruŋ a ye a daani, a ye sikisiki a ye, a ye kumbu a ye, fo a la ɲaajiyolu ka suluŋ. Doo bi jee, wo ye wulita le, a taata a ye karitee fayi. So, ɲinnu bee mu kiliŋ ne ti. I bee kiliŋ. So, ɲiŋ ne ye a saabu n ko n bee le ye Yaya Jammeh bondi jee, Adama naata. Saayiŋ niŋ misaali feŋ ko sistemoo le bi jee, sistemoo miŋ be ko wo sistemoo, ŋa wo bondi jee, ŋa Adama samba naŋ a niŋ a la moo. Tooɲaa, tooɲaa, ntolu bee le kamfaata nuŋ, because muŋ ne n ko Adama Barrow, niŋ a naata doroŋ, feŋ wo feŋ mu Yaya Jammeh la moo ti, a ɲanta a bee bondi la jee. Bari niŋ i ye a tara Adama ye wo ke nuŋ, ŋa Gambiyankoolu loŋ ɲaamiŋ, bii kuu keta a ye, tumandoo bi jee wo te ke la a ye. Kaatu ko moolu minnu ye a loŋ ko i be diaspora jaŋ, jamaa jamaa, ntolu fembaalu, ntelu le la moolu be dookuwo la mansakundaa kono bii, niŋ i ye a je ntolu be siiriŋ jaŋ, n ku ɲaalu be sumuyaariŋ. N na moolu be dookuwo la mansakundaa kono le, walla n teeroolu be dookuwo la mansakundaa kono le, walla n teeroolu la moolu be dookuwo la mansakundaa kono le. So, Adama Barrow ti naa doroŋ tili kiliŋ a ye ɲiŋ moolu bee bayi. Hani ye a tara wo le diyaata ntolu ye. Kaatu ko niŋ nte le mu nuŋ Adama Barrow ti kabiriŋ n naata luŋo miŋ, wo soomoo listi jambaa le be tara la n bulu, n be dookuulaa bee samba la stadiumoo to, listi jaŋo be n bulu. Niŋ ŋa miŋ too fo i ko present, n ko i ye fired. Niŋ ŋa i too fo i ko present, n ko i ye dismissed. Wo le be ke la nte la dookuwo ti. Bari nte niŋ Adama maŋ kiliyaa. Bari Adama ye miŋ ke, nte te a fo la noo a maŋ correct because miŋ keta ŋa wo explain nuŋ jaŋ ne. Sir Dawda Jawara ye tribalism tenkeyandi ɲaadii le, aniŋ a ye tensionoo tenkeyandi ɲaadii le, aniŋ kabiriŋ Adama Barrow naata a be a tenkeyaa kaŋ ɲaadii le, wo ŋa a tandi ali la ko similarity bi jee le. Bari miŋ jawuyaata politikoo kono doroŋ, wo le mu niŋ ka taa niŋ jusoo la. Ŋa Adama Barrow samba naŋ, n be kati seyi jaŋo le kono. Atolu ye a loŋ ne diaspora jaŋ, DSS be muntoo le, they are in United States. Bari yaara faŋ DSS faŋo maŋ siyaa, bari muŋ ne keta, media le be i bulu. Wo le ye a saabu empty barrel make lots of noise. Bari bii niŋ i naata a jiibee kuwo miŋ keta New York saatee kono. Because ntelu be a stream kaŋ ɲaa wo ɲaa, bari n niŋ moolu be telefonoo to le constantly ka i la reactionoolu lamoyi, muŋ ne be keriŋ jee, how, you know, a be ke kaŋ ɲaadii le. So, bari bii ŋa kontaani siifaa je moo la. Ndeysaan, n niŋ Sarakulee paa bii doo diyaamuta, a ko n ye, Paa Modou, n ko a ye naam. A ko n ye hani Ala ye n faa bii, n niŋ nimisoo te taa laakira, n kontaaniriŋo le. A ko n ye n kontaanita le, alhamdulillahi rabbil alamin. N ko a ye moori keebaa, muŋ ne mu? A ko n ye Paa Modou, Ala ye kuu ke ntolu ye, n ɲanta Ala tentu la le. A ko n ye ŋa Gambiyankoolu je doolu ka maa ɲaamiŋ, niŋ Ala la kamfaa be muluŋ na naŋ koteŋ, nte maŋ lafi wo ye nte tara ɲiŋ baluwo to. N ko a ye mooroo, ite le ye tooɲaa fo. A ko n ye ali ŋa Ala tentu. N ko a ye ko alhamdulillahi rabbil alamin, siiɲaa saba. Wo le mu n bee ŋa deŋ ŋa Ala subhanahu wa taala tentu. A ye kuwo miŋ dii ntolu la. Adama Barrow naata jaŋ saayiŋ ŋa a je le moolu, kuu te keriŋ i maŋ miŋ laa Adama Barrow kaŋ. I ye denkiloolu laa i ko muumuneeroo, a buka diyaamu. Bari bii de aadoo miŋ diyaamuta, wo maŋ ke muumunee ti de. I ye kambaalu laa a kaŋ i ko a buka Angalee kaŋo fo noo. Adama be miŋ fo noo la, niŋ wo maŋ tubaaboo nafaa, a te tubaabu doo nafaa noo la koteŋ de. Kaatu ko kaŋo mu muŋ ne ti? Kaŋo mu motoo le ti, miŋ ye a loŋ ko a ka kumoo le samba. Bari kumoo niŋ kaŋo maŋ ke kiliŋo ti. Kumoo, kaŋ wo kaŋ ka kumoo fo le. Kaŋ wo kaŋ be keriŋ duniyaa kono, a ka kumoo le samba. So kumoo is unique. Wo le mu sound ti, kumoo. Bari kaŋo, wo le mu n na dialect aniŋ n na language, wo ka n maakoyi muŋ ne la puru ka wo kumoo transport ka bo daalu to ka taa tuloolu to. Ɲiŋ ne mu language ti, ɲiŋ ne mu kaŋo ti. So, ɲiŋ ne ye a saabu, i ye kaŋo laa a kaŋ, i ko a maŋ Angale kaŋo moyi, a jiita Crab Island ne. Haa, a jiita Crab Island, bii ate le mu head of state. Doo jiita Harvard University, wo hayi naa ye n na feŋolu bee embezzle Gambia. So, ali la Angale kaŋ fo, wo maŋ ke londoo ti. Bari miŋ ye ntolu toora Gambia, ndeysaan, ntolu, Imam Janneh nene ye a fo n na programme o ko Gambiyankoo ka karaŋ. Bari a buka londoo ɲini. Karaŋo niŋ fahaamoo maŋ ke kiliŋo ti. Ɲiŋ ne ye a saabu ŋa moolu soto, moolu minnu ye a loŋ ko i karanta fo i taata fo Harvard. I naata muru i keta jondoo 45olu ti, walla i keta jondoo 36olu ti, walla 69olu ti, jondoo. Ɲiŋ ne be keriŋ ntolu yaa. So, fo n se n hakkiloolu tu. I ko Adama Barrow, epilepsy le be a la, a ka boyi le. Doolu ko Adama Barrow, a ye learning difficulty le soto. DSS, I mean, they cannot cease to amaze me, really, really, really. Bari n naata kuwolu meŋ bee korosi bii. No, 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 no. Bari m bi naa futa la jee le. Ŋa kuwo miŋ bee taa, ŋa kuwo miŋ bee observe bii ɲiŋ dulaa to. No, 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 no. Gambiyanoo doolu. Bari i ye Adama je. Adama be ali moo nee la le. Adoo buka diyaamu. A ka i lamoyi le. Ali be miŋ bee dukul dukul la, a be a lamoyi kaŋ ne. A be ali jiibee la, ali keeɲaalu. A be ali foolu kumoolu lamoyi la. Bari a murunta la, a murunta back. A ye kasetoo ɲiŋ reverse. Ali ye miŋ fo nuŋ kunuŋ, a ye wo fanaŋ moyi. So, a ye sumandiroo ke, ɲinnu bi naa muŋ ne ke la, ɲinnu bi naa muŋ ne fo la sooma. La ilaha illallah. Bay, boy, Gambiyanoo ka tariyaa faliŋ ne te. Ɲiŋ ne ye a saabu noo wonda. Na moo kendoolu bee falinta Yaya Jammeh nooma. Yaya taata within 1 week, i sawunta koteŋ. I ko Yaya mu moo kuruŋo le ti. Kunuŋ wolu ka a fo Yaya ye ko, ite bo ko le ko Annabilaahi Yaya. I ka a fo Yaya ye, "You are a gift of the nation." I ka muruŋ i ka a fo Yaya ye ko, Babili mansa. I ka muruŋ koteŋ i ka a fo wo Yaya ye ko, "You are a blessing." I ka a fo wo Yaya ye ko, wo mu Gambia la kayiroo le ti. Ɲiŋ ne be keriŋ nuŋ. Yaya taata lookuŋ kiliŋ, i murunta i keta fadal. Minnu ko Yaya bo ko le ko annabiyomoo, kaatu annabiyomoo mankutoo le baa. Yaya taata lookuŋ fula doroŋ, wolu taata loo rajoo to i ko Yaya maŋ misilimeyaa diinoo loŋ. A lafita tambi la jee, a maŋ naa muruŋ, a murunta a naata a maŋ diina dunkeelu buuja, a maŋ i horoma. Ɲiŋ ne be Gambia de. Nte maŋ a loŋ fo moolu, a maŋ naa keebaa la, a maŋ naa dindiŋ na. Bari Gambiyankoo doolu bi jee, i ka ɲina le i ye miŋ fo kunuŋ. Anduŋ hadamadiŋo, i ye feŋ wo feŋ fo, i hakiloo ɲanta tara la a la. Ɲiŋ ne ye a saabu Ala ye brain dii n na puru ŋa feŋolu taa ŋa i store. N na brain wo le mu n na storage. Bari doolu bi jee i la brain ɲiŋ, i la storage ɲiŋ faata le. So, minnu tambita kunuŋ, fo i se wolu delete, i si a je bii taalu i se wolu soto noo. So, wo le mu wolu la problemoo ti, n maŋ wolu blame. Haa. So, i ye kuwo bee le fo President Barrow la, ka kuwolu fo a la, ka a neŋ, Lawyer Ousainou Darboe ɲolu ka i neŋ, i la taamoo le siyaata, i keta teŋ ne, you know, Haruna Jatta ye a fo a le, you know, we need this, we need that. Coocoo siyaata, bari Yaya faŋ dantaŋ. A ye a saabu fo waatoo doolu nte ka kamfaa Gambiyankoolu kaŋ minnu be Amerika. Dukare Gambiyankoolu minnu be Amerika, Dukare m be ali daani la, ali la hakoo boyindi n ye. Bii le ŋa tooɲaa loŋ. Yaya faŋ, kuloo pooloo ɲiŋ ti moo dantaŋ dammaa le bi jee. Wo le ka ɲiŋ wuuroo bee ke teŋ ne. Anduŋ kabiriŋ President Barrow namina naa le, i ye wo wuuru kiliŋo ke de, because i ko muŋ ne, doolu ko itolu maŋ taa la president benduŋo la. Itolu ka taa town hall meeting ne la, because i lafita le i niŋ Barrow ye ɲoo je, miŋ be i bulu i ye a fo. Moo maŋ i bali, town hall meeting keta le. Bari ɲiŋ nte dammaa dammaa, I will not call it a town hall meeting. I will call it meet the president. Ɲinnu miŋ taata jee, ali i balanta miŋ na, i taata wo le la jee bii. Kaatu i ye a miira i bi naa le i ye a tara Adama Barrow ye nendiroo miŋ bee ke a la. Adama Barrow la moolu ye naa i ye diyaamu, i ye a start ka retaliate. Komi i ye kumoo duŋ Fatoumata Tambajang daa kono ɲaamiŋ. I ye a je le, Fatoumata Tambajang ye kumandiŋ ne fo diaspora la wo soomoo Facebook to. Wo fanaŋ i la ɲininkaari ɲaa, i niŋ a kuwolu keeɲaa. Bari Adama Barrow jiibee, i ye ɲiŋ kuwo miŋ bee fo a la, jiibee a naata a ye muŋ ne fo diasporankoolu ye, niŋ wo maŋ ali wasa. Muŋ ne be ali wasa la koteŋ? Kaatu ko i si ali tentu, tenturoo danta tentu tendaa le to. I buka tenturoo tambindi noo tentu tendaa la. Niŋ i ye ka moo taa ka a tentu, dandulaa le be a la. Bari niŋ i tambita wo tenturoo dandulaa la, i ka futa dulaa le to daamiŋ ye a loŋ ko jee mu kasoo ti. President Barrow maŋ lafi ka wo ke. President Barrow taata daa wo daa, Gambia la inauguration o, a ye diaspora kumandi, a ye i acknowledge, a ye i tentu, a ye i jayi. Niŋ a ye a tara President Barrow maŋ suula diaspora la, muŋ ne be a duŋ na wo la? Yaya Jammeh buka diaspora nene buka a fo a daa la, niŋ a ye ntolu fo doroŋ a ka a fo le those venoms, wo posinoolu, wo moo jawolu, wo bankudiŋ jawolu, wolu maŋ lafi bankoo la. A ye a saabu fo n baadiŋo doolu faŋo be Gambia. I se n kumandi telefonolu to walla ŋa i kumandi ŋa i so kodoo la. Bari niŋ diyaamoo ka a be mee la doroŋ, i si telefonoo landi, i ka muru i kaŋ kooma kuma, Yaya Jammeh la moolu ɲaa la, i ka a fo wo bankudiŋ jawolu. A tara i la moolu be tubaabuduu, wolu bee keta jaŋ. So, i ye a miira niŋ Adama naata, Adama be nendiroolu le ke la, a be kuwolu ke la, bari ndeysaan. I ye ɲiŋ nendiroo bee ke Adama la, i ye ɲiŋ dooyaa miŋ bee ke Adama la, i ye kuwo miŋ bee ke Adama la, Adama Barrow naata le, a jiibee diyaamuta a ye miŋ fo i ye. Bari foloo foloo janniŋ m bi taa Adama Barrow to, Lawyer Ousainou Darboe. Ɲiŋ luŋo miŋ na Lawyer Ousainou Darboe naata a ko, i maŋ MOU sign. Wo luŋ Mark Zuckerberg taata Fatoumata, a too de, Fatou Bun Bensouda yaa le puru ka Gambian samba ICC because i ye Facebook crack le wo luŋ. Bari Fatou Bun Bensouda naata a fo a ye, hee, hee. Fo ite maŋ a loŋ wolu le nte maamandi fo labaŋo la. Kuŋ camu-camoo bi naa muta la jaŋ. Lookuŋ fula niŋ m be ɲoo la, a ko a ye fata wolu la de. Wo Gambiyankoolu wolu. So, Mark Zuckerberg naata a fo, walla nte daa te i la kuu to saayiŋ. Moolu miŋ maŋ a loŋ, maŋ a to the world prosecutor, wolu be muŋ ne tu la nte ye. Wolu ye ko de, ɲiŋ ne ye a saabu a maŋ samba Hague. Lawyer Ousainou Darboe, haa, ɲiŋ, a maŋ, you know, banku, a la parti dammaa le kaŋ, kii dafa bon waay, i doolu ko a ɲanta tu la prison ne waay. Hee, Gambia diŋo le jawuyaata. Gambia diŋo le jawuyaata. Sako Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko doolu, i be siiriŋ tubaabuduu, i maŋ tara siiriŋ tubaabuduu fo kuulombaliyaa niŋ kulubaliyaa aniŋ jawuyaa. Ɲiŋ ne be Gambia diŋolu. Lawyer Ousainou Darboe ye miŋ bee ke Gambia diŋolu ye, ite be siiriŋ i la comfort zone. I ye i la hita mala. Ketuloo be i bulu, niŋ kafee diyaata i ye, ketuloo mala i ye kafee miŋ. I konoo faata, i kirintita. I ko saayiŋ ite maŋ haaji soto. I ka rajoolu le kumandi. I ka a fo i ko Lawyer Ousainou Darboe ɲanta tu la prison ne. Baadiŋolu, ɲiŋ bee keta Amerika le de. Ŋa a miira moolu maŋ ɲina de. Bari i ye wo Lawyer Ousainou Darboe je, nendi te keeriŋ i maŋ miŋ ke a la. Feŋ teŋ fo politikoo. Muŋ na a ɲa n ka ɲoo neŋ politikoo la? Muŋ na a ɲa n te ɲoo criticize la doroŋ, bari n ka ɲoo neŋ politikoo la, n ka kuu jawoo duwaa ɲoo ye politikoo la? Moo miŋ ye a loŋ ko a niyo laa Gambia le. One time, biriŋ a ye a niyo laa, alitolu be diaspora jaŋ, ali si taa le ka Mandela of the Gambia. When Lawyer Darboe should be the Darboe of the Gambia. Bari ali ye a brand, because ali dalita ali la ɲiŋ branding miŋ na ka wandi moolu taa ka i too dii n na moolu la. Lawyer Ousainou Darboe should be the Lawyer Darboe of the Gambia. Bari n ka a je ko the Mandela of the Gambia. Within few months, n turneta n ko haa, is a convicted criminal. A maŋ ɲaŋ na ke la minister ti. Wow, Gambia, these people cannot stop, you know, cease to amaze me. A maŋ ɲaŋ na ke la fenkoo ti, because muŋ ne mu, is a convicted criminal. Lawyer Ousainou Darboe naata. So moderate, ŋa politician o doolu je le, minnu ye a loŋ ko, niŋ i ye i criticize, niŋ i futata i ka maaɲaa dii le. Yaya Jammeh ye a neŋ. Halifa, niŋ i ye a criticize a la dulaa to, i ye a criticize, he doesn't come to you. Wala niŋ i be sonkala la ŋa wolu je jaŋ. But ɲiŋ is not about party politics. Bari ŋa miŋ je wolu, miŋ je Lawyer Ousainou Darboe to, wo le mu taamanseeroo ti ɲaatonkoolu ɲanta miŋ soto la. Walla feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i be ɲaatonkayaa ɲinoo la, walla i mu ɲaatonkoo le ti Adama Barrow la mansakundaa kono, i bee ɲanta example taa la Lawyer Ousainou Darboe la le. I bee ɲanta example taa la Lawyer Ousainou Darboe la le. A ko, a be Gambiyankoolu bee tentu la, a be i jayi la, Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ karte fayi Yaya Jammeh. Wo le mu the Gambians who have voted against Yaya Jammeh. I ye a loŋ Lawyer Darboe maŋ moo tu jee. Niŋ a ko nuŋ m be Gambiyankoolu tentu la minnu ye a loŋ ko i karte fayi coalition o ye, a ye doolu tu banta le. Because GDC bi jee. Doolu fanaŋ bi jee le, minnu ye a loŋ ko wolu te dulaa to, bari i maŋ a fayi coalition o ye. Bari a ko, Gambiya diŋ wo Gambiya diŋ, niŋ i maŋ karte fayi Yaya Jammeh, ite fanaŋ taa le soto, i ye miŋ contribute puru ka Solo Sandeng kaŋo jamfandi. I ye taa le soto puru Deyda Hydara faata kuwo miŋ na, ite ye a timmandi. Ŋa a miira Lawyer Ousainou Darboe ye ɲiŋ ne fo. A maŋ moo neŋ, a maŋ kamfaa moo bulu. A ko, a taata dulaalu miŋ bee to, a ye miŋ soto Amerika, a maŋ wo soto dulaa to. Anduŋ dulaalu bee to, Amerika ka a neŋ ɲaamiŋ, dulaa buka a neŋ wo ɲaama. So, this is the example and the symbol of leadership. Baadiŋolu, Bari niŋ diyaamuta i ko haa, i ka mansakundaa taa le, i ka i pressing le, mansakundaa la jaloo loŋ ɲinnu ti, mansakundaa ka i joo jelu le la. Hani, mansakundaa buka ntolu joo feŋ na. Ɲiŋ dookuwo ntolu be a ke kaŋ ne. N ka miŋ soto jee, alhamdulillahi. Bari n be a ke kaŋ ne, ɲiŋ ne mu n na dookuwo ti. Banku dookuwo, komi kunuŋ ŋa miŋ fo jaŋ, bankudiŋ wo bankudiŋ, i ye ɲantoo le soto bankoo to. Bari karannaalu ka muŋ ne fo n ye, Malcolm X ko. Malcolm X ko. Bari Malcolm X ye miŋ ke fo, itelu buka wo ke. Bari ntolu ye miŋ jiibee, wo le mu ɲiŋ ti ko, bankudiŋ wo bankudiŋ, i ye ɲantoo le soto i la bankoo to. Niŋ wo bankoo buŋo be loo la, niŋ i ye bulookudiŋo sika noo, a beteyaata. Niŋ i ye jiyo le bii noo, a beteyaata. Niŋ i ye turuweeloo le muta, a beteyaata. Niŋ i ye juloo le muta, a beteyaata. Niŋ i ye jiyo le dii dookuulaalu la, a beteyaata. Niŋ i ko dookuulaalu ye i niŋ baara, a beteyaata. Bari moo bee le ɲanta contribute la ka buŋo loo. Ɲiŋ ne mu Gambi buŋo ti. So ntolu be wo le la. Bari a jiibee President Barrow, a ko a be karoo londi la Gambia, miŋ ye a loŋ ko wo be ke la diaspora month le ti. 1 month. A naata muruŋ a ko, alitolu diasporankoolu, a be directorate le londi la jaŋ miŋ ye a loŋ ko office-o, miŋ ye a loŋ ko wo le niŋ a la mansakundaa be dookuwo ke la, puru a si a je diaspora be a daa duŋ na a la mansakundaa kono ɲaadii le. Anduŋ i ye Ali Adama je, i ye a loŋ muŋ ne ye a saabu ɲininkaaroo faŋ maŋ ke bii, question and answer. I taata miŋ bee la, the Ebou Jallow of the United States, the Modou Njie of the United States, the Musa Jeng of the United States. Coach Pa Samba Jaw, ŋa a miira ate sobita le, ate maŋ taa. But all the DSS of the United States, ali ye i moyi le. Unfortunately, n na boyoo maŋ ate je jee, you know, ate fo a buka finti a la buŋo kono, nte maŋ a loŋ. Fo a be kilibitoo la baŋ, n maŋ a loŋ. Honorable Panderi Mbai. N ko ali ye Panderi je jee le baŋ? No, doo le ko n ye Panderi bi jee le de. Bari i ko fo a ye wigoo le duŋ baama la, moolu ye a suutee. I maŋ wo musu jaaroo je, kamera be miŋ bulu, Panderi loŋ de. Ali a je le domandiŋ. I ko Panderi bii, a fanaŋ be ɲiŋ dulaa to de. Ebou Jallow ye i kosi la bi jee, ŋa a je le, bari i ko Panderi ye wigoo le dundi, a be kono jee le de futu. Mala security check-up ɲiŋ bypass ɲaameŋ. Woy, ay, woy. Hey, ŋa a je, ŋa moo je looriŋ ko ɲiŋ duŋ kee loŋ fo musoo loŋ? I ko n ye ko, doo ko n ye, hey, musoo loŋ? N ko hani, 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 ɲiŋ maŋ ke musoo ti de, a ye musu paree le ke, a jiibee doroŋ. N meeta ɲiŋ jiibee la de. N ŋa ɲiŋ jiibee. But I'm sure that was Panderi Mbai. Because a ye a loŋ ne niŋ a taata, maybe a niŋ America diŋo doolu faŋo le be beŋ na wo dulaa to, ye a score, meeting-o be tiɲaa. Bari, i ye a loŋ ate be kilibitoo la, a buka taa naa to. So, bii, i ko a ye wigoo le duŋ, wig. A ye wigoo le duŋ, i maŋ a je wo fenkoo. A be ko Barrow la asobi muluŋo loŋ de, wo miŋ ye wo mariɲeerindiŋo duŋ, kamera be a bulu, a ye skirt duŋ teŋ. Bari, welcome back to the program. Komi n ka miŋ fo doroŋ, President Adama Barrow, a ye kumoo baŋ alitolu ye le, a be i daa kono le, ɲiŋ ne ye a saabu i maŋ ɲininkaaroo ke. I be yuku yukute, niŋ i be yuku yukutoolu jiibee la, bituŋ m maŋ a loŋ sooma i niŋ muŋ fabrication ne bi naa. Bari saayiŋ, the Gambians in diaspora have decided. Definitely we have decided, not like yesterday. From today, the whole America has decided, the whole UK and the whole Europe has decided. As from today, because Adama Barrow ye kumoo baŋ. Itolu ka Adama Barrow, i lafita ɲininkaa la minnu bee la, Adama Barrow ye wo empty le. Adama Barrow ko, Gambia ye a decide le. Ali i lamoyi de. Moolu miŋ ko Adama maŋ diyaamoo noo, i ye a loŋ faŋ ɲinnu le maŋ diyaamoo noo, i maŋ naa muru, i maŋ lamoyiroo noo, i naata muruŋ, i foota sondomoo la aniŋ hakkiloo. Tuloo ka kumoo moyi le, hakkiloo le ka a tenteŋ. Tuloo, a ka moyiroo doroŋ ne ke, a buka kumoo tenteŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu kumakaŋ wo kumakaŋ kumata, hani m maŋ a moyi, hani m maŋ a loŋ muŋ kumakaŋ noŋ, n ka a moyi. Feŋ si kuma palaw, tuloo ye a moyi. Hakkiloo buka a muta noo ɲiŋ mu muŋ feŋ ne ti. Bari hakkiloo ye feŋ wo feŋ moyi, Hakkiloo ka wo tenteŋ ne, fo a ye a loŋ ne, fo a maŋ a loŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu Gambiya diŋolu, waati wo waati, ali n ka ali lamoyi niŋ hakkiloo la, ali n ka ali lamoyi niŋ tuloo la. Hakkiloo, ali ŋa kuwolu tenteŋ. I ko Adama maŋ diyaamu noo. Adama Barrow ko, ate Adama Barrow, former president dictator Yaya Jammeh, aniŋ Gambiya diŋolu kiliŋ wo kiliŋ, ka bo Kartong fo Koina, moo bee karanta ɲiŋ sanji 22 kono. Yaya Jammeh karanta jee le, Adama karanta jee le, ntolu Gambiya diŋolu bee karanta jee le. A ko Gambiya ye a koo dii le, waatoo la, waatoo miŋ ye a loŋ ko moo kiliŋ ne kaŋo ka loo. A ko mansakundaa le naata, mansakundaa miŋ ye a loŋ ko moolu la mansakundaa loŋ, a maŋ ke ate Adama la mansakundaa ti. A ko anduŋ, président doo ti naa la noo koteŋ Gambiya, koteŋ. Surat, président koteŋ ti naa koteŋ, miŋ ye a loŋ ko a be a ɲaa duŋ na Gambiyankoolu. Président wo président naata, Gambiyankoolu lafita miŋ na, i be wo le ke la. Ndeysaan. Ɲaatonkoo ka diyaamu teŋ ne. A ye kumoo baŋ ne fereŋ. A ye a tandi ntolu la le ko, n si a criticize noo le. Niŋ ŋa a je ko a buka taa kuu, anduŋ a be i lamoyi la le. Bari a naata muru, a ye muŋ ne laa wo kaŋ, a ko online media le, newspaper niŋ journalistolu, jukari n na dookuwolu to, ŋa responsible. Ŋa responsible. N be responsible fo la ɲaadii le Mandinka kaŋo? Haa, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa kuwolu n be miŋ ke kaŋ, n si feeroo ke, ŋa i ke niŋ daliiloo. Bari n kana wuli doroŋ. Haa, ŋa a moyi le ko Adama Barrow ye ɲiŋ ne suuɲaa, ŋa a moyi le ko Ousainou Darboe ye ɲiŋ ne suuɲaa, ŋa a moyi le, ŋa, jumaa le mu i ti, jumaa le mu ŋa ti. Moo buka wo loŋ Gambia. Ɲiŋ bee mu radio kankaŋ na dookuwolu ti through DSS machine. So fo n si n hakkiloo tu jee. So Adama ye kuwolu sooneyandi n bulu le, a ye a bee fo n ye le miŋ keta. Miŋ bi naa ke la, a bee fo n ye le. Anduŋ a la mansakundaa be a kata kaŋ. Haa. Lawyer Ousainou Darboe, ate loŋ Minister of Foreign Affairs ti, and then the Minister of Gambians Abroad. Wo fanaŋ ye a fo de, a taata dulaa jamaa to, a niŋ i ye mitiŋolu ke. A bi naa muruŋ na le koteŋ, a niŋ Amerikankoolu ye sii, i ye kacaa. Bari i ye moolu la kuulombaliyaa je le, aniŋ i la horomantaŋyaalu. Hani ye a tara n na mansakee Barrow ye ɲiŋ kumoolu fo, ɲiŋ alifaalu bi jee, because alifaayaa maŋ naa ɲiŋ na ko, niŋ ite le ka sii kunuŋ, ntelu le ka kuu ke. Bii niŋ a keta alifaa ti, a ye i daŋ ne, i ɲanta a horoma la le, ite maŋ wo ke, ate maŋ wo ke, Ala subhanahu wa taala le ye wo ke. Obama keta America la président, walla bii Donald J. Trump loŋ America la président ti. But there was a time, Donald J. Trump niŋ doolu ka sii noo, i ka taa night club wolu to, i be tennisolu play la, i be kuu doolu ke la. Bii wolu niŋ Donald Trump te tara la noo makaama kiliŋ. Doolu faŋo bi jee puru i ye futa a la, a be koleyaa la le. Bari hadamadiŋo ka tambi le through lot of transitions. Bari ntelu ŋa, haa, Mai Fatty miŋ ye a loŋ ko foloo to nte ye a loŋ a la domoo dulaa ti. Fenke miŋ ye a loŋ ko Barrow miŋ ye a loŋ ko foloo to a ka na nte yaa le. I ko i lafita jutu la a la. Ala maŋ jutu i la de. So ite la jutoo i la, i ka i faŋo le toora, i ka i faŋo le jindi. Ko Lawyer Ousainou Darboe jiibee bii. Kabiriŋ a futata, a naata futa, doo naata, doo ko announcement o loŋ wo ti. Kaatu ko muŋ ne ye a saabu announcement o keta, Lawyer Ousainou Darboe be beŋo to jee. Niŋ moo naata ko, tuma la miŋ na moolu le naata ko, n be announcement o ke la de saama UDP-nkoolu, alitelu UDP-nkoolu miŋ bi jaŋ. Saama n be mitiŋo soto la le ɲiŋ dulaa kaari, n si wo kibaaroo sindi ali la. Wo maŋ a la diyaamoo baŋ, doo wulita. Haa, n ko i de waayi, ntolu maŋ naa UDP kuu la jaŋ, n be Gambia kuwolu la jaŋ. I ye naafikiyaa je le. Fo UDP kuwo maŋ ke Gambia kuwo le ti? UDP kuwo mu Gambia kuwo le ti. So, doo fanaŋ be a kooma, wo ka a ye ko soto. Fo UDP kuwo maŋ ke Gambia kuwo ti? Wo maŋ finti n na screenoo bala. Bari wo mu n na internal sources le ti, ŋa minnu soto nuŋ duuma la. Kalaboo keta jee, domondiŋ kurupeɲoo be tii la, ye. Ɲiŋ keebaa baalu ka naa ɲiŋ dulaa to, i ko kurupeɲoo ye tii. Wo maŋ civilise. Gambianoolu ye bo naŋ Gambia with such delegation. Ye alitolu tara America. Alitolu ko alitolu le civilise, you are in the world best country in America. Ali ka soŋ ka politique kuwo la, fo ali ye lafi ɲoo kelendi la jee. Muna wo maŋ ke hakkilintaŋyaa ti, aniŋ keeɲantaŋyaa? Wolu mu wo le ti. So, ɲiŋ ne ye a saabu fo n se n hakkiloolu tu wo kuu siifaalu to. Haa. Bari, niŋ i naata a jiibee fanaŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i ye medaloolu dii i la. Tilibuloo ŋa video ke nuŋ jaŋ ne de. N ko nte kuŋo maŋ d'accord de, pour Adama Barrow ye medaloo dii ɲinnu la. Bari, walla fo niŋ n murunta naŋ, niŋ n bota naŋ break la. Saayiŋ n be miŋ ke la doroŋ, n si taa noo break la. N fanaŋ ŋa jiyo miŋ, niŋ n murunta naŋ break la, n si naa duŋ wo ŋa muŋ ne miira saayiŋ wo award kuwolu to. Walla niŋ music break ye taa fo ɲaato. Baadiŋolu, wo le keta Jaliba Kuyate la wo julu diimaa ti. Wala hani saayiŋ doroŋ n niŋ ali se muru n na programoo la kuɲaa fulanjaŋ kono. Bayiri wo te mee la, n niŋ ali ye muru n na kuɲaa fulanjaŋolu kono. Hani saayiŋ doroŋ baadiŋolu, komi ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, ɲiŋ awardoolu minnu ye a loŋ ko i diita foreign nationalolu la. Bari janniŋ n bi naa wo to foloo, Lawyer Ousainou Darboe, a ye ɲiŋ tandi moolu la ko, mansakee, peresidaŋo niŋ a be i ɲaato, bayiri ɲiŋ mu walaa daa le ti. Lawyer Ousainou Darboe, ate le Adama Barrow karandi politikoo la. Lawyer Ousainou Darboe, ate le mu Adama Barrow faamaa ti politikoo kono. Bari bii, Adama Barrow, wo le mu Lawyer Ousainou Darboe la boss ti Gambia kono. Adama Barrow, wo le mu Lawyer Ousainou Darboe la employer ti Gambia kono. So, kuwolu miŋ ye a loŋ ko i be laariŋ wo to, n se moo walaa daa le taa noo wo to. Niŋ mansakundaa dookuulaa wo mansakundaa dookuulaa be dookuwo la, i la boss, fo i nene ye a karandi nuŋ ne baŋ? I la boss, Fo ite le nene ye dookuwo dii a la, i nene keta nuŋ a la boss le ti baŋ. Bari bii, niŋ a keta i la boss ti, i la boss doroŋ noŋ, i ɲanta horomoo niŋ buuɲaa le dii la a la. Niŋ Ousainou Darboe ko nuŋ, Adama Barrow be nuŋ n na party le kono, anduŋ a maŋ ke faŋ part of the senior executive. A be nuŋ junior executive le kono, deputies. Walla bii niŋ i ye a je Adama Barrow gaɲeta, Ala taa koolaa nte loŋ. Kaatu ko n na soroŋo loŋ aniŋ UDP. Niŋ a ko a be kuu be kuu to samba la Adama Barrow kaŋ, kuyaa bi naa. So bari Ousainou niŋ Adama Barrow bee ye muŋ ne tandi Gambia diŋolu la walaa daa loŋ wo ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko Ousainou Darboe ye ɲiŋ fo le ko, kabiriŋ luŋo miŋ na i ye a bula prisinoo to, aniŋ Adama Barrow naata a kontoŋ, i ye i seŋ ɲoo la, i ye ɲoo muta. Adama Barrow kumboota, fo a ɲaajiyo ka si bo. Ousainou Darboe ko a ye ko i dey, Adama, ite le fanaŋ mu Gambia la Musa ti. Bayiri Musa, a ye a la moolu le tankandi Firawuna bulu. Adama Barrow, wo fanaŋ ye a la moolu le tankandi Gambia bulu, Yaya Jammeh bulu. So bari Adama Barrow fanaŋ loota daa wo daa, a ka Ousainou Darboe tentu le, a ye a jayi. Bayiri ŋa ɲiŋ fo le n ko, keebaa, niŋ i ye dindiŋo horoma, dindiŋo ka muruŋ ne a ye i buuɲaa. Bari niŋ keebaa maŋ dindiŋo horoma, dindiŋo la buuɲaa ka baŋ keebaa bala. So janniŋ m bi taa ɲiŋ award kuwo kono, m be miŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko programoolu kuŋo to, Adama Barrow siifataŋ fansoo, bii a ye wo le baŋ Gambia. Adama Barrow siifataŋ fansoo, bii a turoo kuntu Gambia. Adama Barrow siifataŋ fansoo, bii a ye a suloo wuli Gambia. Moo wo moo maŋ ɲiŋ taa noo, ite maarii mu kunna kuwo le ti, ite le mu siifataŋ fansoo ti. Ɲiŋ ne ye a saabu m maŋ ɲaŋ na ka siifataŋ fansoo kacaalu moyi koteŋ. Anduŋ m maŋ ɲaŋ na ka a keeɲaa je koteŋ. Bari Adama Barrow, kabiriŋ a naata, a ye kontondiroo ke muŋ ne foloo foloo la? Angalee kaŋo. A naata muruŋ n na Gambia kambaalu miŋ bi jee, ate ye minnu moyi: Suruwaa kaŋo, Mandinka kaŋo, Fula kaŋo, Sarakulee kaŋo, Joolaa kaŋo. A ye kontondiroo ke niŋ ɲinnu le la. So, wo ye ntelu wasa le, wo ye muŋ ne symbolize? Because a bota n na ɲaatonkoo le daa to. Wo ye miŋ symbolize, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia, m bee kaŋ kiliŋ. Waatoo doolu to, niŋ moo doo niŋ moo doo benta, i si kaŋ doo fo, i kacaa noo wo la. Bari niŋ i naata Gambia jiibee, Gambia bee ka diyaamu kaŋ kiliŋ ne. Mandinkoolu le ye Joolaa kaŋo moyi, Joolaalu le ye Fula kaŋo moyi, Fuloolu le ye Suruwaa kaŋo moyi, Suruwaalu le ye Aku kaŋo moyi, Akuwolu le ye Karoninka kaŋo moyi, Karoninkoolu le ye Balanta kaŋo moyi, Balantoolu wolu le Mandinkoo le ti. A baamaa mu Fuloo le ti. A maamaa mu Sarakulee le ti. A baarimusoolu be futuuriŋ Joolaalu le. Suruwaalu le ye a karandi. Saayiŋ muŋ ne tuta jee Gambia? Muŋ ne ye a tinna ntolu ka loŋ ko n na ɲiŋ mansakundaa mu Mandinka mansakundaa le ti? Adama Barrow le ka Mandinkoolu taa dookuwo la. Kaatu ko Adama Barrow is the employer. Niŋ i naata a jiibee, fo Adama be a faalaa dammaa le taa la a ye a baalaa tu jee? Walla a be a baalaa dammaa le taa la a ye a barindiŋolu tu jee? Walla fo a be a barindiŋolu dammaa le taa la minnu ye a karandi, a be minnu miniliyaa, a ye ɲina kunuŋ na a ye ke janfantuŋo ti? Hani? Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i naata n na Gambia kono, siyo bee bi jee. So, Ɲiŋ moo dantaŋo miŋ be ɲiŋ noise baa make kaŋ DSS. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko DSS, you know, cannot cease to amaze me. Double standard o miŋ be ɲiŋ dulaa to. Ɲiŋ ne ye a saabu doolu be i kono i keta naafikoolu ti. Kaatu ko muŋ ne mu, i lafita ka Adama Barrow satisfy, i lafita ka Adama Barrow jawolu satisfy. I lafita ka Adama Barrow la supporterolu satisfy, i lafita ka Adama Barrow la criticolu satisfy. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i ko jaŋ duŋ, sooma i te i moyi jana daŋ, sinindi i te i moyi jana duŋ. A ka ke wo le ɲaama, bari i buka sound kiliŋ fintindi de. Duŋ, duŋ, daŋ, i ka tu wo dammaa le la. I be filloŋ fallaŋ na julaalu to. Bari bii ŋa kumakaŋ moyi bii. N maŋ ɲiŋ laa nuŋ ko n be wo moyi la moolu daa kono, moolu miŋ be wo fo kaŋ. Bari kunuŋ ŋa kuma le moyi nuŋ wolu daa kono. Doolu be siiriŋ kuluŋo kono. Kuma te keeriŋ maa fo. Bari niŋ i be Lawyer Ousainou faŋo neŋ na miŋ ye a jawuyandi, miŋ ye wo faŋo jawuyandi, niŋ i be a neŋ na, i be a kajafi la waatoo miŋ na, i si a je i ka i faŋolu balafandi Uncle Ousainou. I ye moo miŋ kumandi ko Uncle Ousainou, i ye naa muru i ye kuma jawoo laa wo kaŋ. Kooku du sa uncle. So faŋ seŋ hakkiloo tu wo to. Niŋ n bota wo bee to fereŋ, n diyaamuta jaŋ ne tilibuloo, n ko Adama Barrow maŋ ɲaŋ na awardoo dii la. Bari kabiriŋ awardiyo keta fo ka baŋ, ŋa miŋ understand n na fahaamuroo to, Adama Barrow maŋ award dii, Gambia mansakundaa maŋ award dii. Kaatu ko Adama Barrow will not come to that, a te wo dunoo taa la noo, puru moolu ye a fo a ye ko, muŋ na i ye awardoo dii ɲinnu la, i maŋ a dii ɲiŋ doolu la. So Adama Barrow maŋ awardoo dii, mansakundaa maŋ awardoo dii, jumaalu le awardoo dii? Gambia diŋo doolu minnu be America. Gambia diŋo doolu minnu be America, a maŋ ke faŋ diaspora ti. Kaatu ko kabiriŋ the last time I check, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambians in the diaspora, ntolu, we are all in disarray. N maŋ kafu soto miŋ ye a loŋ ko is a solid foundation. N maŋ kafu soto miŋ ye a loŋ ko ŋa committee le taŋ ko ɲinnu mu ɲaatonkoolu le ti. CODEG wo boyita juuna le, CODEG maŋ tara keeriŋ. Bari former members of CODEG, aniŋ moo dantaŋo minnu ye a loŋ ko i ye i faŋ kafu ɲoo kaŋ, ka soo ɲiŋ suuɲaa. Wolu le naata i ye i faŋolu kafundi, i ye i faŋ kumandi ko itolu loŋ the Gambian in Diaspora Organization ti. Waati jumaa le wo registerta? Ntolu maŋ a kalamuta. Ntolu maŋ a kalamuta de. Bari wo registerta waati jumaa le? Kabiriŋ President Barrow la taa loota ko a ka naa jaŋ ne. So ɲiŋ ne ye a saabu, ali ŋa n foɲo ɲiŋ na. Monkey dey walk, na baboon dey eat. A buka taa noo ti. Ali niŋ moolu miŋ be dookuwo ke, bayiri bii, nte ŋa a je awardoo dii doolu la. Haa, n te a fo la noo i kana awardoo dii wolu la, bari a jaakaloo warata baake. Bari a maŋ ke President Barrow ti. So we cannot against that. Niŋ Gambia diŋolu miŋ be America i ko i lafita le ka America diŋo doolu taa ke award, aniŋ ka Nigeria diŋo doolu taa ke award, aniŋ ka Gambia diŋo doolu taa ke award. Salaam. Nte se n fansuŋ awardoo dadaa noo jaŋ ne, n ko miŋ be keeriŋ lafita le ka a la jambaaroolu award. N ko Fati Haidara ye ko, you are the man of the year. N ko Bineti ye ko, you are the advocate of the year. Wo mu nte la right le ti. Nobody can say, Pa Modou, muŋ na i ye naa miŋ be keeriŋ i ye ɲiŋ awardoo ke. Bari, niŋ i ye a tara mansakundaa ke de, n be mansakundaa ɲininkaa la muŋ ne ye i duŋ wo la. Moo jelu le be jaŋ minnu ye a loŋ ko i ɲanta ka awardoolu soto? Moo jelu loŋ wo ti? Bari a maŋ naa bad fanaŋ, because i maŋ a je, Nigeriankoo la Adeola naata. A ye dulaa diyaandi. Anduŋ a ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko President Barrow is so humble, anduŋ miŋ ye President Barrow faŋo la kuwo diyaa a ye, wo le mu ɲiŋ ti ko a bota naŋ Maka, a maŋ title ke jee. Because niŋ ate be Yaya Jammeh too fo la, a ka taa 2 minutes le, 3 minutes puru ka Yaya Jammeh too fo. Bari Adama Barrow, simple Excellency Adama Barrow. A banta. Bari a naata a fo Adama Barrow ye, n be i jiibee kaŋ n na plasma TV to. So, ate be Adama Barrow jiibee kaŋ a la plasma TV to. Ntolu fanaŋ be ate jiibee kaŋ n na plasma TV to. N be ɲoo jiibee la. Niŋ Adama Barrow ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, a niŋ siloo maŋ taa, niŋ a ye a fo a la plasma TV, ntolu bi naa jaŋ ne ŋa a sembentuyaa. Bari niŋ DSS nkoolu taata niŋ kooma le, i ye kuu duŋ a buloo kono miŋ maŋ ke tooɲaa ti, ate jompita a ye wo fo. Ntolu fanaŋ niŋ a be duŋ na ɲoo la le n na plasma TV. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ be looriŋ. Because bii moo bee le ye plasma TV soto. Ali a fo n ye jumaa le maŋ plasma TV soto. Fo Jaarankoolu de aniŋ Badibunkoolu. Bari hani Badibunkoolu faŋ. Bari ŋa a moyi téléphone kiliŋ ka tara i bulu, Kumba Lopi. Wallahi. I ko wo le ka tara itolu bulu. Kumba Lopi loŋ, walla Sira Lopi, walla Faatu Lopi. Wo le mu wo foloo TV ti minnu ye a loŋ ko i ka kooma baa soto te i be wari, bari plasma, wo buka tara itolu bulu. So, walla wo kamma la doroŋ, moolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ ye award, international awardees, ntelu, well, there is nothing much nte se miŋ fo noo wo to because itelu le ye wo award. Bari m be miŋ tandi la itolu fanaŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye moolu miŋ award, ŋa i tentu ka i jayi. Because moolu loŋ minnu ye a loŋ ko n ɲanta i tentu la ka i jayi. Kaatu ko, hani ye a tara moo doo la, banku doo diŋo, ntolu be demonstration dulaa la, a ko n ye hello, n ɲanta a fo la a ye le thank you. London niŋ demonstration o be ke la wo sunoo kono, Gambia diŋolu buka finti. Niŋ jumaalu le ka tara wo sunoo kono? Tubaaboolu aniŋ banku doo moolu. So, ntolu fanaŋ ye wolu le neŋ sa, niŋ ntolu fanaŋ luŋo miŋ na London, England diaspora, walla UK diaspora, niŋ luŋ miŋ na ntolu fanaŋ be awardoo ke la, walla Americanoolu, wolu daa te tara la noo, because wolu niŋ ntolu maŋ keloo ke, wolu niŋ Americankoolu le ye keloo ke. Bari i ye America je la ɲiŋ moo dantaŋolu miŋ bi jee, waati wo waati i ka lafi le ka soo suuɲaa. Komiŋ Gambia soo suuɲaa be keriŋ ɲaamiŋ, because there is no proper channel of copyright. Moolu ye ɲiŋ keloo bee ke jaŋ ne, ŋa a fo ali ye de. Moo dantaŋ naata, kalabantee dantaŋ, i ko itolu le taa mu Gambia Has Decided i la trademark loŋ. Gambia Has Decided. Ite be nuŋ, ite be barbecue de, i be kuwolu la. I be a fo la Gambia no problem, Gambia nice, Gambia nii, Gambia naa. Barbecue le be ke la, Asan Jaaɲolu be kuma la. You know, fenke ɲolu, ali be fenke ɲolu, ali mbayindeeri ɲolu invite le bi naa. Ali naata ali ko Gambia Has Decided, so ali ko alitolu le la trademark mu wo ti. N maŋ bala ali la trademark loŋ wo ti. Bari the meaning of Gambia Has Decided was stolen from the proper strugglers. Ɲiŋ ne be keriŋ. So Gambia miŋ bi jee, na monkey na work, na baboon eat. Anduŋ that no go possible, a te possible. So fo n se n hakkiloolu tu wo to. So wo kamma la fele baadiŋolu, ŋa ɲiŋ ne fo ali ye ko bii n te mee la jaŋ tooɲaa tooɲaa, because kaŋo ɲiŋ maŋ tara beteyaariŋ bii. Bari Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko i be America, i ye a kata, i ye kutu kata laa a kaŋ. Yaara faŋ, America, Gambia diŋolu miŋ mu America, ɲinnu mu moo kendoolu le ti. Yaara faŋ, Gambia diŋolu miŋ mu America, ɲinnu lafita i la bankoo la le. Bari moo dantaŋ ne bi jee, miŋ ka America nondi, kaatu ko muŋ noŋ, itolu ye media le soto. Media mu tool le ti, miŋ ye a loŋ ko ate le ka ideology lu shape, moolu la miiroolu. I ɲanta i miira la teŋ, i ɲanta ɲiŋ ne fo la, i ɲanta a fo la ɲiŋ waati kaari le, i ɲanta ke la teŋ ne. Bayiri bii n bee ka media le jiibee, n bee ka wo le. Wo le ye a saabu, nene ŋa yaamaroo ko jaŋ n ko, Gambia diŋ kendoolu, media maŋ ke moo taa ti. Anduŋ a siyaata ɲaamiŋ a ka nafaa soto wo le ɲaama. Ali n kana a jiibee ko, nte maŋ ke journalistoo ti, bari niŋ tooɲaa naata n te a fo la. Miŋ mu tanoo ti doroŋ, i ye i faŋ ke journalistoolu la dulaa to, i ko according to sources, a tara sources te i bulu, i ye a kuwo taa le, i ye a bee tapali tapali, i ye a dukuri dukuri, i ye a fo. Ɲiŋ ne mu tanoo ti. Bari tooɲaa fo, ali ŋa loo ɲiŋ moo kuntaŋolu, ŋa tooɲaa fo, i kana narrative ɲiŋ control. Because niŋ i ye narrative control doroŋ, tuloo ka miŋ moyi waati waati, tuloo ka laa wo le la. Gambia barakata de. Nene ŋa ɲiŋ fo waati jaŋ, a tara Yaya Jammeh faŋ bi jee. N ko Gambia mu banka barankamaa le ti. Moo wo moo ko i be Gambia toora la, ite le ka buruka. Gambia, Yaya Jammeh wo tooroo miŋ be i laa la. Fo doolu faŋ ka naa Facebook i ka a fo ko, nte, I regret why I'm Gambian. You regret why you Gambian? Dindiŋ mereŋo le bi jee, a ye ite bayi naŋ, i naata sii tubaabuduu. I ka safeeroo ke, i ka a fo ko, ite nimisata le, muŋ na i keta Gambianoo ti? A tara i baa niŋ i faa be siiriŋ Gambia, wolu mu Gambianoo ti, i ye ite soto Gambia le. Bari i ka naa i ka loo Facebook dulaa to, i ka a fo sa, me, I regret being a Gambian. Bari i maŋ wataajoo bayi noo de ka taa Yaya Jammeh bondi jee, walla ka feeroolu ke ka laa moolu kaŋ minnu be Yaya Jammeh bondi kaŋ jee, i maŋ wo ke. Bari i ka loo, i ka a fo ko you regret being Gambian. Bii moo wo moo ko a regretta le being Gambian, Wallahi, bii bee nimisata le, i bee la Gambian citizenship require again pour to become a full Gambian again. Jumaa le ye wo saabu? Faliŋo le ye wo saabu. Anduŋ faliŋo buka ke faliŋo ti a faŋo ye. Niŋ faliŋo keta, moolu le ɲanta ka faliŋ. Ŋa face of the faliŋo le soto. Jumaa loŋ face of the faliŋo ti, faliŋ ɲaadaa, wo le mu President Adama Barrow ti. N sonta, n maŋ soŋ. Hani ye a tara haasidoolu be keriŋ, minnu ko President Adama Barrow, Ala maŋ a samba naŋ. Bari ntolu ye miŋ loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu ŋa n na kata kuwo le ke. Niŋ misaali fee ŋa a jiibee, Ala wo le mu sababoo ti, Ala le ye niyolu dadaa. Niŋ n saasaata, ŋa paracetamol le miŋ. Niŋ wo paracetamol ye n kendeyandi, i te a fo la hoolli ko n be paracetamol tentu la, n be a jayi la. Bari mansoo le bi jee, bari moolu le ka ɲiŋ miira, moolu minnu ye a loŋ ko i laata, moolu minnu ye a loŋ ko i diinata, moolu minnu ye a loŋ ko i ye Ala loŋ. So, walla wo kamma la doroŋ, yo doo le ko Ibu Jallo. Ibu Jallo ŋa ate je jee le, bii wo ka ate maŋ soŋ diyaamu la bii. I ye a loŋ alitolu maŋ Ibu Jallo loŋ. Nte ŋa Ibu Jallo loŋ ne. Ibu Jallo niŋ sonta naa futata Barrow la, aniŋ Barrow fereta, ali ye a loŋ a be muŋ ne ke la? A be la a la Barrow ye bankoo to ka kumboo ka a fo a ye ko ite koolamaŋ moo kanu. Ibu Jallo mu wo moo siifaa le ti. Ibu Jallo bota naŋ Gambia le, a naata jaŋ, Yaya Jammeh kuma te keeriŋ a maŋ miŋ fo. A ka Yaya Jammeh neŋ internetoo to le fo a ka a baa neŋ niŋ suruwaa kaŋo, a ka a safee. Bari wo Ibu Jallo le naata muruŋ, a keta fadal. A keta ɲankonkoroŋo ti, ka a ka taa, a kulooroo faliŋ. A ko a ye moolu le taa, a taata maabo moolu le kooma puru i ye taa niŋ jaahili mansa diyandi. Bari jaahili mansa fanaŋ niŋ a la jaahiliyaa ɲaa wo ɲaa, a ko Ibu Jallo is outdated. So, Yaya Jammeh ko moo miŋ outdated ta, jumaa le be wo update noo la? It's already outdated. There is no update available in the market. So, ɲiŋ ne keta ate la. So, bari ŋa a je jee le, aniŋ Wasa Jaane ɲolu be looriŋ, aniŋ Seeku Mbaalo, ŋa Seeku Mbaalo fanaŋ je jee, Seeku Mbaalo jiibee ndeysaan. Seeku Mbaalo, a korontota le. Bii ɲanta ke la Seeku Mbaalo la luŋo le ti. Ala taa koolaa, Ala niŋ lawyer Ousainou Darboe, Seeku Mbaalo bi jaŋ. Seeku Mbaalo yani. Bari wolu le naata ke muŋ ti, i keta sibi karaŋolu ti. Sooroo doroŋ, walla i keta nuŋ kono yitoolu ti. Ɲiŋ ne ye a saabu, ali ŋa hakkiloo tu. Ntolu, we are watching. N be jiibeeroo la de, we are watching. Anduŋ fanaŋ kabiriŋ Barrow naata a ye Mandinka kaŋo fo, ŋunuŋunoo siyaata jee, waaw, lu tax mu ngi wax soose? Te du wax naa leen, kii nguuri soose la. Bari, i ye a loŋ n lafita miŋ fo la ali ye wo to, wo le mu ɲiŋ ti ko President Adama Barrow, ali ko a buka a faŋ express noo. Anduŋ hadamadiŋo ka a faŋ express noo miŋ na, wo le mu a wuluuta kaŋo miŋ kono. Ɲiŋ ne ye a saabu a wuluuta kaŋo miŋ kono, a ye a sutuyandi, a ye moolu taa, a ye i tentu, a ye i jayi. Bari a naata diyaamu baake niŋ Angale kaŋo. A maŋ futa Angale kaŋo to foloo, doolu datita ka a neŋ. Bari nte faŋo la miŋ be keeriŋ, n be a stream kaŋ, ŋa moolu je, i be a neŋ kaŋ, haa, why, why Mandinka? Doo faŋo naata a ke n na dulaa to, a ye safeeroo ke jaŋ ko miŋ be keeriŋ racisttv.com. Bari wo maŋ a fo kumoo loŋ, because racist. Nte te racist noo la Gambia noo. Moo fiŋo le ka racist tubaaboo kaŋ, walla tubaaboo ye racist moo fiŋo kaŋ. Bari i ɲoŋ moo fiŋo, i buka racist noo wo kamma. Anduŋ ɲiŋ ka ate mu TV le ti. TV. Ɲinnu le mu Gambia TV le ti minnu ka stream ntelu ye. I ka naa i ka a ke n na dulaa to, racisttv.com. Racist doesn't exist in Gambia. Because ntolu bee mu the same race le ti. A be ko le Mandinkoo ka a fo Mandinkoo, ite tribalist le wa, i maŋ lafi Mandinkoolu la. Bari Mandinkoo le ka a fo Mandinkoo ye, ite maŋ lafi Mandinkoolu la. Ɲiŋ noŋ problemoo ti. Niŋ i ye a je Mandinkoo maŋ lafi Mandinkoo la, wo mu Mandinka jawoo le ti. Ate le jawuyaata Mandinkayaa kono, ɲiŋ ne ye a saabu a maŋ lafi Mandinkoo la. Suruwaa fanaŋ wo ɲoŋ, Fuloo wo ɲoŋ, sii wo sii be wo le ɲaama. Niŋ i jawuyaata i la suwo kono, luŋ a doŋ Sokobaɲe. Haa, ite ɲanta i faŋo jiibee la le de, ite mu wo siyo kono moo siifaa ɲaadii le ti. So wo le ye a saabu ali ŋa n faŋolu kanu. Gambia kaŋ kiliŋ President Barrow ye wo le tandi n na. Gambia dookuu waatoo siita President Barrow ye wo le tandi n na. Gambia teesitoo siita President Barrow ye wo tandi n na. Gambia jóg leen taxaw, President Barrow ye wo le tandi n na. Gambia taka sen, ɲaadi loŋ. I ka a fo tee ɲaadi le, ali n hakkiloo buyandi baŋ. Sen, walla hani n maŋ tee fo, ŋa n sisoolu siti walla. Takko sende na, you know. Gambia, fo ŋa n tee siti ŋa taa dookuwo la, dookuu waatoo le siita, ɲiŋ diyaamu jamaa le nafaa te a la. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i la dookuwo maŋ ke diyaamoo ti, diyaamoo tu jee te i la dookuwo la. Diyaamulaalu, wolu ye tu jee ye i la dookuwo ke. Kaatu nte la dookuwo loŋ ɲiŋ ti de, moolu ka a fo n ye ko, Paa, President Barrow maŋ ite taa dookuwo la, pour n ko i ye hani ko, nte ŋa dookuwo soto le fo ka baŋ. And I don't want to quit my this job. N na dookuwo, wo le mu ɲiŋ ti ko, suuta wo suuta ŋa naa jaŋ, ŋa buusiroo ke, ŋa kudeeroo ke, ŋa kesoo bondi fuufuleelu kono, ŋa i laandi Gambia diŋolu ye. Ɲiŋ ne mu nte la dookuwo ti. Nte ka baluu ɲiŋ ne la, kaatu ko a ka diyaa n niyo ye le. I ye dookuu wo dookuu ke, niŋ wo dookuwo diyaata i niyo ye, i ka baluu wo dookuwo kono le, hani i maŋ feŋ soto jee miŋ mu kodoo ti. Kaatu a dookuwo diyaata i ye le. Bari i ye miliyoŋo soto dookuu wo dookuu to, ite maŋ lafi wo dookuwo la, niŋ i be a kaŋ, i ka niikuyaa le soto jee, wo dookuwo, wo maŋ ke ite la dookuwo ti. I te niidiyaa soto noo la wo dookuwo to. Ntolu fele n ka sii jaŋ, n buka feŋ soto. Bari n be kontaaniriŋ waati wo waati. Kaatu ŋa a je ko n be miŋ kaŋ, kuu kendoo loŋ, tooɲaa loŋ. Bari ŋa joŋkolasoolu je le ka kodi bootoolu taa ka i bondi ka a dii i la. Ka kodi bootoo bondi naŋ Central Bank, booto naani, booto luulu, booto woorowula, US dollar, euro. I ka a dii i la, i buka happy. I buka happy at all. Waati wo waati i ye i je i be frustrated. Waati wo waati i ye i je doroŋ, a loŋ ko i bee be paranoid riŋ. Kaatu ko muŋ ne, i be dookuu le la, dookuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke dookuu kende ti. Naafikoo be wo le ɲaama, dukudukulaa be wo le ɲaama, sambandaayoolu be wo le ɲaama. Haa, naafikoo, i ye naafikiyaa ke waatoo miŋ na, i ka tu silariŋ ne. I ka a fo fo, ɲiŋ duŋ, moolu be a, ŋa miŋ fo a be a, wo maarii be a moyi la fo a te a moyi la. Haa, ɲiŋ ne ye a saabu naafikiyaa maŋ beteyaa. One typical example, moo nene ye nte call jaŋ ne, a ko n ye ko kaari ye kuma fo ite ye. A naata i yaa jaŋ ne, a ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Ate ye a daa jii doroŋ, nte taata Facebook. Ŋa safeeroo ke jee, n ko, niŋ Ala sonta miŋ be keriŋ, bii suutoo, n niŋ kaari le ka duŋ ɲoo la, kaatu ko a taata Kankaari Kundaa la, a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne fo nte ma. Biriŋ ŋa wo safee waatoo miŋ na, miŋ ko n ye ko kaari ko ite teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, a maŋ loo noo, a maŋ sii noo, wo luŋ a joŋo ti, joŋo ti tale fo tiloo boyita. Tili wo tili, waati wo waati, montaroo miniti wo miniti, telefonoo be ɲoo kaŋ. Muŋ na ŋa i daani, kana ɲiŋ ke, ŋa i daani a ke Ala niŋ a la kiilaa ye, niŋ nte ŋa ɲiŋ loŋ, nte ŋa ɲiŋ fo le, n ka a ko bari, ɲiŋ ne ɲiŋ fo i ye. Dukudukulaa, muŋ ne ka dukudukoo baŋ? Ate le naata a ko i ko teŋ. So nte fanaŋ bi taa le ŋa a fo kaari ko ite ko teŋ. So ite faŋo be loo la le i ye a fo a ye ko, haa ko, wo luŋ biriŋ i naata, yaa ite le ye a fo. Bari niŋ i maŋ loo noo ka wo fo, walla wo maŋ naa ite yaa ka wo fo, ite le ye wo miira i ye wo fo, ɲiŋ kamma la ka nte niŋ wo maarii kuyandi. Anduŋ a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama, ali ŋa dukudukulaalu waaɲaa. Ala wo maarii, Ala ye dukudukulaalu waaɲaa. Dukudukoo mu kuu jawu baa le ti. Dukudukoo mu kuu jawu baa le ti. Dukudukoo niŋ ɲiŋ tafu maneelu bee mu kiliŋo le ti de. So Gambia, Ala wo maarii, Ala ye m bee soto beŋ kambeŋo la. N na ɲaatonkoolu, Ala m ɲiimaa seyi la kiilaa horomoo to. Ala maa bankoo samboo sooneyaa la i bulu. Ala wo maarii, ntolu fanaŋ lafita feŋ wo feŋ na, Ala ye wo ke n ye n na bankoo kaŋ kayiroolu to. Bari tooɲaa, keebaa doo ko n ye, a ko n ye ko feŋ kiliŋ ne bi jee, miŋ ye a loŋ ko niŋ moo bee siita, moo bee ka lafi wo le la. Bari niŋ a keta doroŋ, a ko niŋ moo bee siita, i ko ali ŋa duwaa. Moo bee ka wo kuu kiliŋo le duwaa. Bari wo duwaa nene maŋ jaabi, anduŋ a duwaa nene te jaabi la. Niŋ a duwaa jaabita doroŋ, dulaa se jani. Muŋ ne mu wo ti? M be ali ɲininkaa la wo la, muŋ ne mu wo ti? So wo la m be miŋ ke la, m be a fo la technicien o ye, m batu ŋa wo murundi naŋ koteŋ, miniti 5 m be wo le taa la ŋa moolu, because nte faŋo lafita moolu la opinion ɲiŋ gauge la. Feŋ ne be keriŋ, niŋ m bee benta, kabiriŋ n na jaameŋolu to baŋ, n na kulli dulaalu to baŋ, n na saŋolu to baŋ, n na mitiŋolu to baŋ, n na dookuu dulaalu to baŋ. Niŋ i ko ŋa duwaa doroŋ, ntolu bee ka wo le duwaa, wo feŋo. Bari Ala nene buka wo feŋo jaabi de. Bari waati wo waati niŋ i ko ŋa duwaa, n ka wo le duwaa. Bari niŋ wo feŋo fanaŋ jaabita, m bee la duwaa jaabita. n te sii noo la ɲoo kaŋ koteŋ, n be siiriŋ daamiŋ n se diyee jani. Muŋ ne mu wo feŋo ti? Walla n be a fo la n na technicienoo ye ko, misikoo selendi domondiŋ, ŋa moolu tu wo la, ali ye n maakoyi, ali ye wo jaabi n ye. Fati Haidara, niŋ i se wo fo noo moolu ye fanaŋ beteyaata. Bari technicienoo, misikoo selendi, ŋa wo lamoyi, miŋ mu Bamba Bojang na juloo ti, ŋa wo lamoyi, wo koolaa ŋa moolu batu i be muŋ ne jaabi la wo to. N ko muŋ ne be keeriŋ? Miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo bee ka wo le duwaa. Niŋ n siita n na dulaalu to jamaa, a ka ke jamaa duwaa le ti. Bari n ko jamaa duwaa fo a ka jaabi le. Bari wo duwaa ɲiŋ buka jaabi, kaatu ko muŋ ne mu? Niŋ wo duwaa jaabita n bee ma, tonniŋ n te beŋ na noo, janjaŋo be ke la le, dulaa be tiɲaa la le. Bari feŋ ne wo ti. Ali la commentoo lafita wo le la. Doolu ko siimaayaa. Siimaayaa, n na duwaalu ka jaabi le. Siimaayaa, siimaayaa, peace. Peace, peace, long life, peace. Ay, ali ko. No, no, no. Misikoo jindi domondiŋ baŋ, misikoo jindi domondiŋ baŋ. N ko, niŋ n benta jamaa duwaa, ali bee ye n ŋaniyoo. N bee ka feŋ kiliŋ duwaa miŋ ye a loŋ ko n ka lafi wo ye jaabi, bari wo buka jaabi. Kaatu ko niŋ wo jaabita, janjaŋo le be ke la, fitinoo le be ke la, dulaa be teyi la. N ko wo le mu muŋ feŋ ti n na miiroolu to, because doolu ko siimaayaa, bari nte maŋ a miira a se ke noo siimaayaa ti de. Because n ka duwaa le n na siimaayaalu, siimaayaa la jaaboo ntolu buka wo loŋ. Bari niŋ n duwaata deenaanoo ye, n ko a ye Ala maa i siimaa la, niŋ wo deenaanoo taata a ye sanji 40 soto, walla n na duwaalu jaabita le. So, ɲiŋ mu muŋ feŋ ne ti? Misikoo selendi. When we all reach, no, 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 to be one. Tooɲaa, Halima Mari, to be one. To be one, yes. No, Mari, no, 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 no. Richness, no, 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 no. Walla duwaalu ka jaabi de ka kodoo soto. Naafuloo, naafuloo fanaŋ teŋ de. Hari jewo. Bituŋ ɲiŋ wo kay, matu ŋa a jiibee moolu be bala jaŋ. Alitolu bee ka a fo le, right, naafuloo. Nte maŋ a loŋ ko Gambiyankoolu lafita naafuloo la ɲaameŋ. Gambiyankoolu lafita naafuloo la. Itolu ko wealth doroŋ. Haa, misikoo selendi ŋa moolu bula fo i be ɲiŋ doroŋ na. Niŋ moo kiliŋ ye a loŋ doroŋ, n be a fo la le, a banta. Ok, wo fanaŋ. Ɲaatotaa, harijee firiŋo, naafuloo, kayiroo, haajoo. Haajoo, haajoo. Siimaayaa, money, enemy. Woy, ay, woy. Kambeŋo. Kambeŋo fanaŋ moolu ka duwaa le a ka soto de, duwaa ka jaabi de. Yoo, a ko ŋa a repeat koteŋ, n ko. Misikoo jindi domondiŋ baŋ, ŋa a repeat koteŋ. A ko, n ko feŋ ne be keeriŋ, niŋ ntolu benta, misaali fee. Niŋ n dammaalu be siiriŋ, n dammaa si a duwaa. Bari niŋ n bee benta ko, ali ŋa duwaa. Moo wo moo si wo duwaa ke a kono. N bee alamasalloo duwaa wo. Bari keebaa ɲiŋ ko wo duwaa buka jaabi. A ko kaatu wo jaabita n bee ma. Niŋ n bee la duwaa jaabita, n bee ka wo miŋ duwaa, n te sii la noo jaŋ, n be inoŋ tonnuŋ dam yaa teyita. Sonko, wo loŋ muŋ ti? Wo loŋ muŋ ti, misikoo selendi domondiŋ. Ŋa 5 minutes dammaa le taa de. Suturoo. Ɲaatotaa, kambeŋo. Ahaa. Miŋ be keeriŋ service. Saayaa. Niŋ n bee ŋa jaatakendeyaa soto, a ko health. Niŋ n bee ŋa jaatakendeyaa soto, wo mu kayiroo ti de, muŋ na samaanoo te wara la. Dookuwo te wara la, niŋ i ye a muru moolu be sick leave taa la every day. Saayaa de, moo buka ate duwaa de ka a fo Ala maŋ kana a faa, fo Malikunkoolu la siimande, wo le doroŋ ka a fo sii never die. Ala maŋ kana, sii maŋ taa faa la. Waaw, kankiliŋyaa. Moolu fanaŋ ka duwaa le, Ala maŋ n ke la kankiliŋ ti, bari ka ke kankiliŋ ti a koleyaata le. Bari niŋ n keta kankiliŋ fanaŋ ti, wo te bankoo ɲiŋ yiriwaa. No, niŋ n keta yiriwaa fanaŋ ti, wo te bankoo tee la. Mansayaa, n bee ko ŋa ke mansa ti. I maŋ a je n karanta ɲiŋ kono, doo naata a fo mansayaa. To niŋ n bee lafita ka ke mansa ti. Niŋ n bee lafita ka ke mansa ti, jumaa le be ke la doobaa le ti, jumaa le be ke la mansa kantalaa ti? So, wo fanaŋ bi jee de, haa. Bari ŋa ɲiŋ coodi, i ye a loŋ waatoo doo, you know, ɲininkarilaa ka dulaa le coodi. So, bari hani bii moo maŋ a nandi, aduŋ ɲiŋ be ɲininkaaroo kono, nte wo kuwo kono, ko fo ŋa ɲininkaaroo kono. So, bari saayiŋ n be miŋ ke la, bari ŋa n na time-oo jiibee. Ok. Niŋ miŋ ye wo loŋ, niŋ miŋ ye a loŋ n be miŋ na Dukari, ok. Sawolo, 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 sawolo. Ala kana n sawolo, Ala maŋ n sawolo, Ala maŋ n sawolo la. Niŋ n bee sawoloota ɲoo la, i ye tooɲaa fo. Niŋ n bee sawoloota ɲoo la. Haa? Dulaa be tee la de, bari i sawoo ka loo noo moo la le, i yamfaa i ye. Haa, so, ok. Sila, kin sila, kede taa je kende, i sawoo si loo noo moo la de. Bari i ye muru i ye jamfaa a ye. I maŋ a je Gambia be wo le fo kaŋ ɲiŋ Gambia, n sawoo loota ɲiŋ moo kuruŋolu miŋ ne, ko ŋa yamfuu i ye. So, wo ka ɲiŋ ne. Yoo, saayiŋ bari ɲiŋ ne mu last time, anduŋ n ka a fo n na ɲininkaaroo kono. So, niŋ ali keta hakkiloo cuulaa ti, ali be a soto la. N ko, keebaalu ɲaa ko, feŋ ne be keeriŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ ntolu bee siita n na duwaa dulaalu to, jaameŋolu to baŋ, futuu siti dulaalu to baŋ, saŋa dulaalu to baŋ, dulaa koteŋolu to baŋ. Niŋ n be jamaa duwaa la, n ka ɲiŋ fo jee ko wo ye ke n ye. Aniŋ n be n na jamaa duwaa la, n be ŋaniya duwaa la, i si a je ko ŋa wo feŋo duwaa, bari a ko wo feŋo buka jaabi moo bee ma de. Kaatu niŋ a jaabita moo bee ma, dulaa be tiɲaa la. So, muŋ ne mu wo feŋo ti? Baa, doo bi jee, wo kambaa jeloo la, a ko muŋ, a ko, ɲaadi, kata jawolu ma, kana jawolu ma. Ok. Bari ɲiŋ de, i ye a loŋ atolu maŋ mansaadiŋolu noo, walla saayiŋ n na programme niŋ a bi naa baŋ na. Niŋ mansaadiŋ kiliŋ ne bi naa ŋa moolu test. Tooɲaa tubaabu duu ka moolu ɲinandi le. Naafuloo. Niŋ n bee ŋa naafuloo soto, a banta. Niŋ n bee ŋa naafuloo soto, muŋ na n be fuwaariyaa kumboo la le koteŋ. Bari tooɲaa fanaŋ, niŋ n bee ŋa naafuloo soto, n te ɲoo batu la fanaŋ de. Niŋ i maŋ i ke kuwo fanaŋ be dulaa tee la de. Haa. Yiriwaa, prayers. Suturoo. Yeah. Ala maŋ n bee sutura la kiilaa horomoo to. Seyitaanoo, suturoo, suturoo. Ok. So, saayiŋ a lafita ŋa a jaabi ma, m batu saayiŋ ŋa naa ŋa a jaabi. Saayiŋ i se misikoo jindi domandiŋ, bayiri waatoo fele a taata fereŋ. So, n se wo jaabi ŋa waatoo baŋ. I ye a loŋ, niŋ n dammaalu siita n ko, ali ŋa duwaalu ke. I se moolu moyi i si a fo ko, Ala wo maarii moo wo moo miŋ mu i ŋaniyo ti, Ala ye wo ke i ye. I ye a loŋ n ka wo moyi le, duwaalu to. Ala wo maarii, hee, ali ŋa jamaa duwaa taa. Moo wo moo naata ɲiŋ beŋo to jaŋ. Ala wo maa moo wo moo i niŋ ŋaniyo wo ŋaniya naata, fo Ala se wo duwaalu jaabi. Bari ŋaniyo doolu bi jee i be siiriŋ wo dulaalu to, wolu lafita wo saatee ye jani wolu, wolu, wolu. Kaatu ko muŋ ne mu, i ye doo le ke alikaaloo ti, itelu maŋ lafi miŋ na. So, wo la ŋaniyo miŋ miŋ ti, saatee ye jani walla alikaaloo ye faa pok. Walla saatee bee duŋ ɲoo to. So, niŋ duwaa to n ko moo wo moo la ŋaniyo miŋ miŋ ti, Ala maa wo ke. Misaali fee bii n na Gambia. Doolu la ŋaniyo miŋ miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, bii, Adama Barrow ye bo jee, itolu lafita candidateolu miŋ na, wolu ye naa naŋ. Bii, moo doolu miŋ bi jee, wolu be i dookuwo la, i si a je ko itolu sawoo ye loo i la, wo le mu i la ŋaniyo ti. So, n ka wo fo le waati wo waati, ali ŋa duwaa, moo wo moo i niŋ ŋani wo ŋaniya naata, Ala maa Ala ye n na ŋaniyolu jaabi, kiilaa horomoo to. Bari niŋ Ala ye n na wo ŋaniyolu jaabi, a ye ite la ŋaniyo jaabi ko n lafita le ŋa ke kiliŋ ti. N bi jee, a ye nte la ŋaniyo jaabi, n ko nte wo de n lafita le ɲinnu miŋ bi jee, i bee yelema suloolu ti. N ye i je le. So, ɲiŋ ne mu wo ti. Niŋ Ala ka n bee la ŋaniyolu jaabi nuŋ, to nuŋ duniyaa taata. Kaatu ko ŋaniyoo mu muŋ ne ti? Ŋaniyoo m buka a je de, fo niŋ actionoolu ye a tandi. Bari n bi naa miŋ fo la moolu ye fanaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋaniyoo mu buŋo le ti. Niŋ i ye a loo, saama ite faŋo le ka taa i laa jee. I ka taa i laa buŋo miŋ kono duŋ, i ɲanta wo buŋo comfortable ndi la le pour i la siinoo se diyaa noo. Bari i ka taa i laa buŋo miŋ kono, i ye keeroo ke jee, i ye a bee ke feŋ sunkandiŋolu ti, caali jiyolu be jana, ɲeejaaroolu be jana, siyolu be ɲuruɲuru la jana, ɲankumoolu be podi la jana, sunsulaalu be doŋo la jana. Haa, niŋ i ye wo buŋo loo, wo mu ŋaniyoo ti, ite faŋo taata i laa jee, a be duu la le. Walla wo kamma la, baadiŋolu, ŋa alu tentu, ŋa ali jayi, Ala la lamori kuu ɲiimaalu to, aniŋ Ala la jiibeeroolu to. Waatoo ye n so jaŋ ne la, bayiri rajo dookuwo niŋ television dookuwo, ate mu waatoo le ti. Bari n be ali hakiloo bulandi la fanaŋ, baadiŋolu, miŋ be keeriŋ, n pareeta dookuwo la, anduŋ ŋa dookuwo dati juuna le. N ka bo le from one step to another step, from one level to another level. Wo bee ali la katakuwolu, ali maakoyoo, wo le ka ɲiŋ saabu. Walla, n be programoo kumfaa la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambiya diŋo be daa wo daa, anduŋ miŋ be keeriŋ ka i nafaa de, ali feeroo ke, ali ye miŋ be keeriŋ maakoyi in any means. Because ali be n maakoyi la le, ŋa semboo soto, ŋa naa muru, ŋa wo semboo taa, ŋa alu maakoyi. Niŋ i ye a je bii, moolu ko miŋ be keeriŋ ka kibaari kendoolu le fintindi, i ka lookuu kumoolu yele, n ka ɲininkaaroo le ke. Ɲininkaarilaa be kuma koyi ɲinoo le la. Anduŋ n na wo ɲininkaaroolu kono, n ka daamiŋ na kuwo fo, kilomeetari jamaa le be n niŋ wo teema de. Motoo buka taa noo jee, bayisikuloo buka taa noo jee, anduŋ mobileetoo buka taa noo jee. Muŋ ne ka taa noo wo dulaalu to? Wolu le mu cokiɲoolu ti, telefunoolu aniŋ kuu koteŋolu. Waatoo doolu n ka lafi ka moolu taa Gambiya faŋo to, niŋ ŋa interviewlu soto, ɲiŋ kamma la kuwo miŋ be keeriŋ Gambiya, i be moolu ye ɲoo to. Bari doŋo diyaata kutoo ye, tee te a la. Ɲiŋ ne ye a saabu n na tiisaatoolu fintita le. Tiisaatoolu niŋ ali ye i saŋ, ali ka miŋ be keeriŋ ne maakoyi. Bari niŋ a taata n na website o to fanaŋ, www.gambiyankoolu.com, ali be n na PayPal linkoo je la jee le. Niŋ i ye dalasi 1 ke jee, a beteyaata. Niŋ i ye dalasi 2 ke jee, a beteyaata. Lafaa buka kuyaa batoo ye. Ɲiŋ kamma la, niŋ ali la wo dalasi kiliŋolu, dalasi fuloolu, aniŋ n be miŋ soto la tiisaatoolu to, butuutoolu to, n ka wo le taa ka miŋ be keeriŋ develop, ka dookuwolu ke, ka ɲininkaaroolu ke noo, aniŋ cokiɲoolu niŋ kuu koteŋolu. Walla, n be alu daani la, niŋ i ye a tara ali ka nafaa le soto miŋ be keeriŋ to. Moo i ka nafaa soto daamiŋ, i ka wo le balundi. Ɲiŋ kamma la, i la nafaa se continuer noo jee. Bari i ka nafaa soto daamiŋ, niŋ i maŋ jee balundi, luŋ ne bi jee i be tara la, i be lafi la ka taa jee nafaa ɲinoo la, i be a tara la wo te jee, wo duŋ i te nafaa soto noo la jee. Walla, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be a kaŋ, ŋa ali loŋ ne, n be ali tentu la, n be ali jayi la, kaatu doolu bi jee, wolu fo n se wolu tentu. Bari doolu fanaŋ bi jee, fo n se muru ŋa ali daani, ŋa ali kibaari, ŋa ali kalamutandi. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i lafita feŋ ke la miŋ be keeriŋ, it's very easy. Niŋ i maŋ nte Pa Modou kumandi noo, i se Fati Haidara kumandi noo le, i se Binet Bojang kumandi noo le, i se Emel Dabo kumandi noo le, anduŋ moo jamaa le bi jee i se minnu kumandi noo, ɲinnu loŋ moolu ti, niŋ ali ye ɲinnu moo wo moolu kumandi ɲinnu kono, i be kumoo fo la ali ye le miŋ seneyaata. Walla wo kamma la, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali be maakoyiroo miŋ na, ali buka a ke ntolu ye, bari ali ka a ke Gambiya le, Gambiya le jarita a ye. Bayiri ntelu fanaŋ be kuu wo kuu la jaŋ, n ka kibaaroolu miŋ samba n ka i janjandi, n buka i janjandi telefunoolu dammaa ye, n buka i janjandi computer dammaa ye, n buka i janjandi alhawaa kono doroŋ dankoo i janjaŋ. Bari n ka i janjandi alitolu le puru ɲiŋ kamma la, ka Gambiya bondi naŋ Gambiya, ka a samba ali la bundaa kuŋolu to, tubaabuduu aniŋ duniyaa daa wo daa. Bari miŋ be keeriŋ ka miŋ ke, N ka Gambia cika naŋ ne, Gambia ŋa a laa n kuŋo to. Ŋa naa naŋ jendem, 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 fo ŋa futa i la bundaa kuŋo to. Ŋa a landi n ko i ko i la Gambia fele. Kabiriŋ kibaaroolu to loŋ baŋ, kabiriŋ aada kuwolu to loŋ baŋ, kabiriŋ cosaanoo loŋ baŋ, kabiriŋ diinoo loŋ baŋ, kabiriŋ sanawuyaa loŋ baŋ, aniŋ kabiriŋ kilimbaayaa loŋ. Walla wo kamma la, ntolu la miŋ be keeriŋ teŋ, bari alitolu le la miŋ be keeriŋ mu. Anduŋ ŋa a loŋ ko, moolu minnu ye a loŋ ko i ka naa miŋ be keeriŋ, jamaa baa fanaŋ bi jee, i ka i lamoyi le ka a ka fo ɲaamiŋ. Anduŋ niŋ i be a seyinkaŋ na, i fanaŋ ka a fo le ko a be keeriŋ ɲaamiŋ. Walla ali m bee ŋa deŋ, ŋa a banke, ŋa a fo ko a be keeriŋ ɲaamiŋ. N ka naa jimboo lafaa jee, n ka naa jiyo jaa jee. Walla ali abaraka baake, miŋ be keeriŋ, ali niŋ ali teri kanunte loŋ Pa Modou Bojang, miŋ be keeriŋ, nte ka a fo wo le ɲaama. Bijula soyi, Bojula soyi. Makam Ibrahima Kalilullahi Fuma. Mane kira, mane kada, mane wali, mane joge ke bala. A ko ko ɲana muta. A ko ko ɲana muta. A ko ko ɲana muta. Ibrahima Kubano. Abaraka. Yo, yo, yo. Aminata Jallow naa keemaa, meŋ keta Anthony Sanneh ti ko, saama le mu itolu ɲanta sooroo ke la Lennox. Bari ɲanco juloo be kosi la, i te haaɲi la, i maŋ naa londaa la. Bari ko saama ŋa beŋ Lennox. Ali buuɲaa be jee baadiŋolu. Ali be a loŋ Jaliba kanuntee maa le, Ibrahima Solo. Ite niŋ Jaasiye wuluuta, i niŋ Ɲimma wuluuta. I salaama aleykum, Ibrahima Kubaano Mane. I niŋ Jaasiye wuluuta, i niŋ Ɲimma wuluuta, Ibrahima. A Solo abaraka. So, Duju na sori, abaraka. Boju na sori, Makama Ibrahima Kalilullahi Tuma. Abaraka Ibrahima. Wallahi, wallahi, ɲaadi, wallahi. Ala baraka, ala baraka Ibrahima. Ibrahima Kubaano Mane. I salaama aleykum. Jaliba jaati le mu. Usmani abaraka. Jaliba jaati Usmani abaraka. Kubano Mane. I ye kanoo meŋ fo, i ye meŋ soto Jaliba ye, ŋa wo le tara i to. Meŋ siyaata wo to, ŋa wo le tara i to, abaraka. Wallahi. Ayo, Mbali, ayo, Mbali, ayo, Mbali, kero nona, Mbali, kero nona, Mbali, kero nona. Mallam be ko da ya, kero mama jangeba.